Biakinn kikhopna bang na nuaite ka Pa Mung uh, maingap pen, maikai cia Pa Mung aw bang le bang le biakinn hong zangsak in ka cih cianga phaltaka na nuaite a ngitna le Zomite a ngitna tawh hong pia ka lungdam mahmah in. Tua zawh tak cianga na nuaite in ka kiphatsakpih mahmah uh ka neu lai khawng uh a, bawlung siam mahmah ka muan mahmah uh mate ka U Khaipi uh e. Tuni hong kihel thei in. Tua pen kei hi mawk, a khuapipa hi mawk kai cianga khuapi teng zong pai ngeingai in ve uh a dim zihziah hi pen. Tua zong ka hamphat mahmah na khat hi. Ka lungdam mahmah. In tua teng tawh tuak ziau leng a cing khin hi napi in. Hong gen, ka gen ding a hong kikhawh sawl pen indigenous people maw taw. Leitunga mi khempeuh, gam khempeuh in a buaipih uh indigenous people i cih tak ciangin Mangpau in ah indigenous people a ci uh pen originally inhabitant people ci ngiat in ah, khang bangzah hiam kizom a, a na teng mite ci lo ahi ve. Khaici bangin gen leng tua kituh in ah, tua po ngeingai in ah dim khengkhang cih bang hi lo. A pu a pa khang uh a khang tampi taka a luah uh zong hi lo. A mun a phual ngiat a pa po a, a po original mite mate. Tuate a cihna uh hi in ah. A thupi lo danin ngaihsun leng, a thupi lo tawh kibang sam napi in, a thupi mahmahna i nuntakna tua indigenous people right i cih pen. Dena i mana, UN ah a kigengen, mi zong paipai den in. Ei Zomite zong a kipaipai hi in. Ahi hanga dena, President Pu Zo Khup in a cih mah banga Zomite pen a hamsat, a thuaka a sem tangtang i tam hanga hamsa la khol dingin, hamsa la khol lo dingin nuamtaka ngah ziau ding cih dan maw taw. Phiatlan zui khuak tawh nasem nuamte hi mawk hi cianga UN meeting a kipaipai hi mah in, nga vei bang a kipai hi ta in dena khat, tua Zomi ci, hi bel ka thugenna hi in ah, hi lai-ah Zomite thu a kigenna hi in. Hi a nunga bel hi a Kawl mate U Thant, 1961 pana 1971 ciang term nih a sem ahi ve. In ei pen 70 le cih khawng cih thadah a 2000 le cih khit khawng tak cianga hi a UN building sungah a lut thei pante ahi ve. Hi lai-ah General Secretary i sep cih thadah a lut thei pante ahi ve. Tua hi in ah i minam nasepna khat veivei ngaihsun leng a masa dingte nunung kei in a nunung dingte masa kei leng a kilawm thu tampi tak om in ah. A vekpi in ah hi UN thu gen ni ci leng, hi i human right, i land right, i basic human right gen ni ci leng tam lo mahmah. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pan a hong kipansuk hi zen ahi ve. Pasian in hong piak right man tawh, mihing i hihna tawh hong piak right. Minam thu bata i naingan i kizom lo cia mi tampi takin Zomite in kituat thei kha hi. Ahi hangin ah Pasian in Mosi tungah a piak Ten Commandment i cih mate, thukham 10 a cih zong om in, thukham bel hi liang kei in thupiak ahi ve. Tua thukham, tua thupiak 10 Israel mite in amah a up theih nang, a zuih theih nang a Pasian in law a bawl. Tua sunga thukham 10 sunga, Lai Siangtho sunga i sin mataw, mi na na gu kei ding hi zong tua thukham 10 pana hong piak human right tawh a kizom. Tuni diang ciang dong a kizom toto, a kizom toto. Ei pawl bang a building sung nangawn a na lut zo phingphing pante hi na, min saupi a na zat sai ciangin ah, ahi human right tawh kisai pen bangcin ngaihsun ka hiam cih leh ka thugen siam muatmuat loh tawh. Tuni ang pai, biakna lam makaite deuh ei zong mataw, taltak deuhte a na gen sawn thei dingte kiangah a laibu in hong pia leng mataw. A manlang zaw tam cih gen nuam ing in, hehpihna tawh hih pen, Pu Thang Lian nang piaksak pan la, hia lai-a U Khaipi mate. Pastor Khaipi, tua ciang, U Khaipi nang okay, Senate? Okay. Ina, internet ah na en nop uh leh zong, a web page om lai ina, tua lai-a na na en un la. WZC te pen koi tengah na sem peuhpeuh na hi uh hiam, huih thau peuh na hi hiam, koi tengah na kiveivei uh hiam cih na theih nop uh leh, i nasepnate a laklak hi hang. Ina tuni ciangciang, mipi laka gen zuahzuah dingin zong kiselhna tawh a kibang ahi phial ta zongin ah, tua zahpi lua pankhop theih nanga nasep zuahzuahna om nai lo ahih manin ah, a kicing takin ah internet khawngah hong kiphuang lo hi, nong theihsiam ding uh, nong telsiam ding uh cih tua ngaidam hong ngen ing. In tua i human right thu tawh kisai, dena ka cih mah bangin internet ah zong ki-en thei in, hiah laibute ah zong ki-om thei, ki-en thei in, hih pen 2012 a ka paina hi na, hiate bang Russia te hi ve, Russia te. Hin tua indigenous people i cihte pen gam khat peuhpeuh ah amau a na tengsate maw, gentehna hih India bang, America bang hileh tua i Red Indian cihte khawng mah tawh. Tua Kawlgam bang hileh ei Zomite Zogam ah i na tenna cih khawng. Tua teng kimuhkhopna hi na. Tua lai-ah UN ten thukimpih in, leitung kipawlna in na thukimpih luai cianga, article number 6na na en leucin, every indigenous individual has the right to a nationality, ci ngiat tua hi ve. Cih tak ciang hih indigenous i cih mite in ah minam khat ahih nang un ah mah tawh, ki recognize in ah ki right nei uh hi, cihna thu hi. Ei Zomite a tamzaw pen Christian i hih mah bangin ah, i kikaihsuai dan ci mawk le, i kihilh dan khawng i ki-et tak ciang Pasian thu vive hi na. Minam vai gen ding i cih tak ciangin ah, lau lua kisa, dawi kihta, kang kihta, hong pel kei zong mi a lom a tang khat om in. A tua pen, a naingan hi tama taktakte hi na. Kote pawl, Pu Hau Kim te pawl a naingan hi lote hi nai lo lai ahi ve. Kote pawl naingan hi tama cih bang hi nai lo. WCC te sawltak hi ung. Tua hi na, i kithuhilhna, ci mawk leng i Lai Siangtho sungah en leng, Maku a lian 10, a neu 25. Lai Siangtho sungah en leng khatvei ni zong ka pute in a gen khin ing in. Mihaupa vantung gam a lut sangin ah, kala-oh khat phimbil vang sungah khum leng, i khum tawh kibang haksa mahmah ding hi. Mah tawh. Cih Topa Jesu in a gen pen i Lai Siangtho lette in phimbil vang sungah kala-oh khum ding dan mah a hong sawl kei uh in mah tawh. Ahi hangin tua thu tawm cilik khat gen nuam ing. Mangten needle eyes a cih pen kongkhak, nidang lai-a Zawmahte in ah gal a sim tak uh cianga, kongkhakpi, ei pau in ci leng sialkong a kici tam maw, a lompia mah tawh, a kongkhakpi hong in ah, a lompia taikhia uh in ah, sai tawh, kala-oh tawh ahi zong lum le tai, tei tawh galkap teng a 10,000 10,000 a lengkhia phengphang in. Tua pen kongpi hi na. Tua gei-a mihing khat ta khat ta a kilut khiankhian thei mate. Pi kote pawl bel thawl mahmah, a sangte pawl a lim thawl phat lo, ka Pu Mang Dal Mangte pawl. Pi 6 le bangzah hiam khat a neu kiukeu a tua kongkhakpi gei-a. Tua kong neu pen Mangte needle eyes na ci uh ahi ve. In Lai Siangtho sangkahte pawl in thei tua pen maw. In tua lai-ah sangawngsau, kala-oh kikhum thei lo hiam cih leh, khum thei lua uh in ah galkap thahat mahmah li le nga in a lu khum masa maw, a khe khum masa maw, a phei zawnga maw, ci bang dan a khum in khum thei veve uh e, a hang hamsa mahmah. Tua pen a Lai Siangtho a thugentehna tua a na zat pen ei mite in i pianthak tak ciangah a Lai Siangtho ki-en nawn loin phimbil vang sungah kala-oh na khum sawm bangin a na thugen pen ci pong mawk hiau zen e. Ci bangin i kihilh dan limlim i neu a kipan a man lo tampi om e. Tua pen bang hiam cih leh, dena i gengen hih i human right, i basic right cihte pawl hong hilhte in hong na hilh khialkhial ahi ve. Hong ukcip Kawlte in hong kihilh, hong koici hilh uh hiam cih leh, i neu lai-a hih teng a bel a tamzaw socialist hun a khang zong om ni in ah, ပြည်ထောင်စု သမ္မတ မြန်မာ နိုင်ငံတော် cih khawng, Union of Burma cih khawng hong cih uh ciangah ei pen tua federal kibel pawlna sungah a kithumin khinsa dan a, a kituattuat a lom a tang khat om hi ve. Tua na hi peuhmah loin, tua sung tengah an huan bang hi leng a aisan sawh, sa ci tawh, sathau tawh hong kitoktok a, tua tawh hong kikhemkhem hi in ah, Pasian in i mit hong keuhsak tak cianga tua i basic right te kimu thei ci pak mai ni maw. Hin tuni a hong pai WCC pute pen ka mai-a hong gente khat khit khatin na en ngekngek un la, a nu a pa, a pianna, a khua uh, a tui uh cih kan ngekngek leu cin Zomite lakah hih Pu Hau Kimte khawng amau a neu a kipan mawtaw a neisa hi na amau. Hi na ko a dangte pawl, Pu Thang Liante pawl hiah, Pu Pa Paute pawl bang hong en leu cin a neu lai a tua zong pha lo a kisa bom mi sungten khat zong lei zo lo cih vive kai ve uh. Mataw. Bangci ding hi a, kizawng mahmah e, ci pak mai ni maw. Tua hi na, i right i theih malaklak a, mi khat ei sanga hau zaw khat in thu hong gen le pen um lua kisa in a, ei sanga pil zawte khat in thu hong gen le ki-um lua in a, i right, i basic human right kithei lo in. Tua human right tawh kisai bang gen nuam i hiam cih leh, koici kipat, koici pat zen ding hiam cih leh, Kawlgam bang a tun i state ah state right nei lo e. Ei a leitang nei Zomite, a indigenous people i ci a Mangte nong recognize mataw. A gam leitang nei eite in a right nei lo i cianga, Kawlgam ki-ukna policy ah gentehna banga Naypyidaw pana i pine Wenji pa kiangah, U Hong Ngai kiangah, Kawlte 1100 inn mun na pia in, Chin pine ah hong teng dingin ci leh, ei state right i kipawlna, i union i thukhun sungah tua state right om peuhmah lo ahih cianga, U Hong Ngai in hong paisak kei un, ka gam uh hi, ka lei uh hi. Kawlten omkhuan om lo hi cih theihna in right nei lo ih cianga, aw leh, hoke bah sia ci dingin ah, Kawlte in a lulu a hong valhtum ding uh hi lel ahi ve. In tua teng kidal nanga mate, tua WZC te in ah human right tawh kisai sem ding hi hang ci-a agenda khat a kikoih ahi ve. Tua hi na, tua right i cihna sungah i gen tak ciangin ah bang hamphatna om hiam cih leh, tuna ei pen Khamtung gamah ci mai ni, Zogam ah i population teng, mihing teng 3 dingin tuat ni. In Zangkong Division a kici Zangkong tai ah mihing tan bangzah om hiam? Zangkong bekbek ah a theite na gen ciang tan 2 bang om ci. Ei pen teng 3 khawng bek a pha hi ve. Tua hi na, tua federal kibelpawlna i kipawl khit tak ciangah i right, i land right cih khawng, i citizenship right ci pak mai ni maw. Mi khempeuh in a theih nang hiah US citizen i hih tak ciangin ah i right hi tua teng tua teng hi cih a thei tamzaw i ciang tua dan genteh mai ni. Tua i right i neih tak cianga, hia lai-a state khata mihing tan 2 bangin a ngah ding uh, a zat ding uh budget dollar 100,000 ci mai ni. Tua le Zogama mihing teng 3 in i zat ding dollar 100,000. A kikima, a state kikima i cianga sum hong awmsak uh cianga, ei a dinga i gaih zawh loh zah dong dinga hamphatna om ahi ve. Tua hi na, tua i sepnop pen tua ahi ve. Kawlte kilangpang gawp nuam hi lo, hong ukte kilangpang gawp nuam hi lo, i pu i pa, uliante a kilangpang gawp nuam hi lo. Zomi i hihna tawh a gah ne ding, i right ne ding i gamah tua kihanciam hi. A telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Zomite pen right nei lo lua kisa a, i paipai, i paipaina Kawlgamah koikoi ah i paita zonga, nainganzi i gen zonga i gamah bangmah right nei lo i cianga, Kawl hi lel hi ve. Kawlgam pan i pusuahkhiatna le Burmese hi lel. Zomi ci bang om thei lo. Chin ci zong ei le ei Kawlte na mino Chin ding ci ziau hi na. Kawlgam pan i pusuah nak le Burmese hi lel hi ve. Tua dinga hong bawl uh a ပြည်ထောင်စု သမ္မတ မြန်မာနိုင်ငံတော် ci-a ahi uh, tua sunga ei teng a kiveivei teng hi in, tua pen i right hi na. Lai Siangtho sungah en leng, Piancil a lian 6, a neu, a lian 6, a lian 7 sungah bang kimu hiam cih leh, Noah tembaw bawlna mu ding hi hang. Noah pen tembaw a bawl in ah kum bangzah pha hiam cih bel ken thei keng in ah, Lai Siangtho sinten thei ni in ah, cian nawn keng in ah, kum 120 dinga kituat ahi ve. Noah tembaw lam sung a sawt dan ding maw. Bang hanga tembaw lam hiam cih leh kial tung gam keu lei keu ahih cianga Pasian in guah zaw ding ci mawk ahih cianga Noah pen a piang lo thu ding, a piang dinga Pasian thupiak hi mawk ahih cianga amah Pasian um mi khat ahih cianga tembaw lam ci pang mai ni maw, tom gen ni. In tua leh Pasian in a cihna, a cih, a ciangtan zah ni hong tun tak cianga vantung kihong inah guah zu. Zan 40 le sun 40 guah zu ziahziah, guah zu ziahziah in leitung khempeuh tui in vuk inah tua Noah in tembaw a lam ding lai-a a zahpihpih, a koko, a gen siasia teng tui in tai in simang. Tua in tuni-a ka gen nop pen bang hiam cih leh tuni-a i pu WZC te hong paite pen hong en leu cin a kibang vive ve, no sanga zong a hai zaw ding vive hi mai thei, a teek bangci ding-a zong a zawng zaw vive hi mai thei ung. Ahi hangin WZC te in Kawlgamah lei keu ta, Zogam keu ta, Zomite keu ta, Tedim kim a sing khul ding, singzung nangawn kimu zo nawn lo. Tua ahih manin tuicin Pasian in hong tunsak tak cianginah, dena i President pu inah 2015 khit tak cianginah thautawi gamnuai mi teng le Kawlte kikap kikna hong om dingin Zomite pen automatically a tua tak cianga kiho ding hi hang a cih dana. Tua ni tak cianga i tembaw tunga tuang khawm nuam hi cianga tua tembaw lam dinga hong pai zen kai ve ua. Tembaw lam khawm ding. Zogam ah tuicin a tun hang Zomite puk si lo ding. Bang hiam cih leh WZC te in tembaw lam dinga hong zawn hi den ei ve. Tua pen koici lam ding hiam cih leh internet sung khawng a lai a tata kitawngtawng tawh kingah nawn lo. I lam takpi lo phamawh hi ven. Na i sep ding cianga tutawi thei kisam, maw taw sektawi thei kisam, inn zazut thei kisam, tembaw si bawl thei, sik thukilh khen thei kisam, singnawt thei kisam. Tua i tak cianga ko teng bekbek hong en leu cin Pu Hau Kim la teek ta, Pu Zo Khup la i cipi, Pu Thang Lian la i cipi, an kham lo hang pai na maw lawm ci huai phial e. Ia Pu Pa Pau la tua ci, a kei zong a tua ci veng. Tua i tak cianga pang khawm ni, i tembaw ding lam khawm ni. I Kawlgamah Zomite inah naingan i sep theih lian ding tu hun nai ve a nop pen. Ut bangbang gen ding, ut bangbang hih ding hi lua, ahi hangin sem taktak ding. Tua dinga sektawi theite sektawng kuan un. Temtawi theite temtawng kuan un. Inn zazut theite inn zut, tembaw lam khawm ni ci-a hong pai zen ei ve i pute. Tua hinah gen zom lai leng zazenah phul lo ta. Israel mite Pasian in Khanaan gam a lutpih dinga mite a kamciam lai-a bang ei-a tua a saltanna gam Babylon pan ei na maw taw a pai uh cianga, Egypt gam pan ei, sorry. Ni 40 val a pai ding uh pen kum 40 val pai uh ei ve. Pai inah Khanaan gam a lut taktak uh cianga Joshua le Caleb nih bek lute maw, original mite maw. Tua hinah a dang a tuamtuam teng tua kum 30 a suak teng hi zen ei ve. Tua hi cianga Zogam in independent ngah ding cih khawng a WZC te a buai peuhmah lo. Independent deih lo. Mi tawh kikim a na sem ding, i tangho hawm ding. Tua ding ang kikuan ahi ve. Tua hinah i pandai maw taw, i aim and i sep zawh taktak, i gualzawh ni tak cianginah ko teng zong hi nawn lo mai thei. Hih lai-a hong en dimdiamte, ute naute maw taw, ko sanga a pil zaw, a siam zaw, lai sin lai i naute, i tate, i tute, tuate a dinga lam sialsial hi zen uh ahi ve. Tua hinah a mi a i et tak ciang kuamah zahtak dinga kilawm om lo mah taleh, Zomite i tanvo ding, leikeu sungah tuicin hong tun tak ciangin i tuankhop nang tembawpi lam dinga WZC te tuni hong kuan hi cih nong theihsak nang uh tua zong, a timah nong piuh nang uh tua zong hong pulak khe nuam lai ing. Tua hinah leitungah mihing nih ken ka compare den om ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh nuntakna sau vei, a khan sau mahmah mate. Lai Siangtho sungah i et tak cianga Adam pen kum 900 val nungta ci zenin. Ahi hang tua Eden huan sunga singgah a va nek hanga ei teng mawh nei a hong suaksak hi in. Ka ngaihsutsut tak cianga hih pa pen kum 600 a phak khit khawnga singgah va ne kha bang hi dihdih leu, tua kum 600 a cin man si ziau le maw, tua ei mawh nei hi lo ding cih khawng i lungsim a om thei e maw? Kei ngaihsut e tua pen. Ahi hang kum 900 cih pen khansau mahmah in. Tua in i khansauna pen Pasian thupha mahmah i ngaihsut ahi hang leitung bupa i luahsuk mawhna pen Adam pana hong pai zen in. Tua khat. Tua ciang a dang khat ka ngaihsut leuleu pen kum tawm mahmah mete. Kum tawm mahmah nungta mi khat. Ko ka neu lai ua Bruce Lee ka hong kilak in ah. Ia, Pa Kam Vung Kam tena, ia, U Thang Go Thang te pawl in Bruce Lee ci ke, ena Bruce Lee ci khawng a thei ngei peuhmah lo. En in ah kung fu siapa khat om in ah, kung fu siam mahmah khat hi in ah, amah Bruce Lee thei lo bel om liang kei ni. Kum 32 bek nungta hi ve. Ahi hang tua nuntak sunga Sente i culture martial art pen leitung bupa a kizel dinga tuni dong a kimangngilh lo Bruce Lee kum 32 a dam sunga maw taw a kung fu pen Sente i Mangpang gen ni ci leng a culture le a liberty uh a promote hi zen ahi ve. Tua pen kum 32 a nungta in. Dena Adam kum 900 nungta tawh tuat khawm leng Bruce Lee hih pen uthuai zaw hi ve maw, mihing i hihna tawh. Tua sanga tua mah tawh, Bruce Lee mah tawh a kum a kigual dektak phial a lamdang mahmah ka sak mi khat om leuleu. Tua pen kua hiam cih leh Topa Jesu ahi ve. Topa Jesu kum 33 bek nungta in ah leitungah amah a sihna hanga leitung mi amah um mi khempeuhte in suahtakna ngah ding hi miau mawk ahi ve. Halleluiah. Tua en, tuate i kum en leng tuni in ah kum tawm nungta na hoih sem maw, kum tampi nungta kiman na nei lo kua i teel zaw diam maw ton Zomite in. Tua pen i ngaihsut dingin deih mahmah hi. Tua ahih manin ah hih basic human right cihte pawl khawng a bul panin ah kisianpiah leng sau lua ta i tak ciangin ah kei thu tua teng, kei kong gen ding tua teng hi hen la, i nuntak tomkal i nuntak sungin ah i gam a dingin na sem ding hi hang. I minamte a dingin na sem ding hi hang. A pil pen i hih loh hang, a siam pen i hih loh hang, kimanna nei ding hi hang. Maw taw, kimanna i neih pen leitungah i legacy, i nawtsiat, maw taw, i tangthu, tua i hih thei ding thupi hi. Tua hi in ah ZIA Declaration pen 2011 a kiphuangkhia in ah, internet sungah hong kikawk ngeingai in ah, koi lai huih thau, koi lai kici. Ei Zomite naingai le i dinmun tawh Zogam bangah hong ciah, i tangvalte hong pai kei phot ta peuh leh ut siang e maw i cih ngaungau hun om e, bang hiam cih leh i lungsim kibang mahmah loin naupang khat temta, temiam mahmah khat pia leng a ki-at, amah le amah ki-at mang ding cih Lai Siangtho sungah i sin mah banga tua bang vive hi zen i cianga zong lauhuai mahmah, zong lungluthuai mahmah, sep loh a phamawh, pan loh a phamawh, hih loh a phamawh, minam mawhpuakna kisem hi cih tua hong gen nuam hing. I genkhelte hong maisak unla, Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha le guai, tuni-a i zak thu manpha tampi takte ah lungdam hang. Na Topa in ah i gam khantoh nading ahi zongin ah, minam khat in nuntakna khantohna pen Pasian kiang pan bek hi a, Pasian lo in ah hi thei lo ahih manin ah, tua WZC tawh kisai a hong pai teng khempeuh, mata no makai teng a mai hong pua inla, MCC Senior Pastor Sia Khai Pi in ah thungetna hong neihsak ding hi. Bang hang hiam cih leh, eite in ah i Pasian pen i nuntakna sungah bangci ding a, kha a ding bek hi lo in ah leitung a ding zong thupha hong pia nuam hi cih i up hi a, tua Pasian lo in ah ma kisawn zo lo ding cih um ahih manin ah, hehpihna tawh tua makai teng mai-ah hong kigual unla, MCC Senior Pastor Sia Khai Pi in thu ngetsak ding a, tua khit ciangin ah dotna le dawnna mate, dotna le dawnna tawh kisai in ah hiah Cin Pu Zomi kiangah laikung le laidal om in cin maw, na pai un la, hehpihna tawh na dotnop teng uh dong leu cin, lawmte in a sunga omsa teng tawh kituah nak leng phi ziahziah ding hi. Kha le hehpihna tawh mai hong pai un la maw tawh, Sia Khai Pi in. Hi zong hi mah takpi ei no, meisetna dan pen. Tua le, hi cih ni le. No teng hong ding to un la. Mipi lam hong nga un la. Nang, na lawmte teng hong introduce o tua khit a. Bang e? Omna mun le na sep uh, no i pan mun tek maw? Hih lam pan pan leng maw? Amah lawmpa, a min no in a Pa Pau cin. Ko bel Pu Zo Gam Mang ci ve ung in a. Tua lo min dang bel tampi nei inteh. Ya in a, 98, ZRA lawmpa tawh ko Kawlgam pana 50 khawng a na lut lakah amah zong a pa. Tua banah, 96 kum Kalay te ka tu. Tua lai bel Kalay College maw. Tua lai a Kawl le Zo singkhuah tawh kisat kei lai a. Ei lam pana makai amaute pawl hi in. Amah tawh ka nau tawh khat Sia Hau Suan a cihte ding mahmah. Tua teng tua Kalay Dakasa kisam kik amau teng thum ahi. In, tua zawh ciang a ZRA ko tawh training khawm in. Amah bang second year ni le. Bang a le. Zu. Chemistry. Hi in a man ciang a, ZRA bawk khat ci pak mai leng maw. In tua khit ciang a Wah gam ah mission pai. Tanlun gun kan a, a hia lam pen Wah gam in hi lam pen bang a le Kawlgam ahih ciang a. A Wah gam kan phei nai lo Tanlun gun a om laitak a thaulai ten man kha in a. Wah gam Tangyan pana Khalkha dong a mai tuam hi ciang a puak thum. Tua pan Indainle ah kum 5 kia in. NLD ukkatha tua Tinu te pawl bang amau pawl om kei le a si de. Tua Dabai in khit cia kisa ta amau va kia ci leng maw. In. Indainle ah kum 5 a kiat khit ciang, Malaysia lam na paisuk Zokhai te pawl. Zokhai te pawl zong a lut hi in a Mizoram ah. Zokhai Mizoram Champhai a tawlkhat kiman in. Tua khit cia bang khat khit cia Malaysia na pai in na bang khat suak uh maw. In Kalay College pana thum lut uh hi in amah tawh ka sanggampa tawh, Zokhai tawh hi amau teng thum. In a pa bel Maisu, a thetan sang siapi ci pak mai leng maw. In tun nusia khin in. Khualui Saizang, a ten bel Lawibual a teng ve un. Tua ciang gen theih pak tua dia tua lo bai. Single hi. In tua lo, tun Portland, Oregon ah maw. Teng. In US bup case worker conference khawng a kah zel, tua refugee agency te maw. In case worker a sem kawm hi Portland ah maw. In Pu Pau Lian bel no na thei zo diam maw. Ko bang bel nunga Washington DC a bang khat embassy mai a gul luvai sandah pia cak a mel a kimu pan. Tua lo bel online vive. Meeting te maw. Hin. Amah bel sawtpi a na tungsa hi na. Sepsa, Kawl embassy mai bangah sandah na phiah den. Ina hi Zangkong a Full Gospel biakinn a kilap ding lai banga tua lai khauh mahmah ina permit kia thei lo maw. Tua khit cia Luni taih khanah kikhopna ci om thei lo. A kikhop cianga a permit la pen nuam lo a cih cianga Sia Mung Tawngte tawh na kithuza unah Washington DC a Kawl embassy mai-a lampi khakin a lai na ding. Mawtaw teng traffic jam gawp in a tua pan bang deih na hiam a cih cia ko Kawl a religious persecution maw. Tua teng hanga cia ana diang kei khat hi. In. Tulaitak plumbing, plumber sem in a, Seattle, Washington State ah a tanu nih tawh a om hi. Ei mi lakah amah income zong a hoih mawh lo pawl cih di mai lo dia. Tua lo, Pu Pau Lian. Bang kisam lai a. A khualui pen dena cih mah bang khua hau mahmah hi na amah bel. In, hiah pen Pu Thang Lian a khualui Kansau hi na. Amah bel RC phungzi na suak dektak dan ei Khampat pan a. Midang dan a phungzi nungtolh cih dan hi lo in. Bang a le dam theih lohna maw. Temcik li phiat in a. Tua ciangah phungzi na suak lo. In a man ciangah a lungkim tuan lo cin, maci nat puai cin a. India pai in Bangalore a Lai Siangtho sang kah leuleu in a, BTH a. A zawh ciang va ciah kik in a, Kansau ah, Kansau cih bel Sia Do Khupte khua maw. Tua tengah Baptist ah bang khat pastor na sem. Pastor sem in a tua, hih refugee tuamtuam khawng om ciangah Delhi ah ko kimu leuleu maw. Kei ZRA ah, Pikha ya se ya tawp ceasefire khit ciangah Kawlgam lam sem ding cin tawp i khia in a Delhi ah om maw, tua kithei e. In, tua pan hih lam tun khop cia 2010 a WZC suhphuaih muh kibawl kik in a tua tengah General Secretary maw. Ama kaihkhop bang hi zaw phial net sung bang a maw. Meeting hi na, nang a meeting conduct in la ng ci na, tua conduct kawm le, nawngkai na o ka thah sem mai in la ng conduct toto cin ta a kipai toto e. WZC ci ba a form ci om lo a hi lo in a. A lawp teng a kisutuah ngeingai in, a tawp om le zong kikankan se lo. A lawp khat om ba leng pai o meeting kau kici siau in a. A movement taktak a kipai. A cih dan khat a hi na. A founder mahmah khat hi. WZC maw. In tun Texas, Dallas ah teng. In nau ta li mate. Le a nu tawh om khawm. A pawl cing mahmah a om lih liau hi. In, hiah Pu Hau Kim amah pen ei mi laka company nei masa pawl mah kici lo hi a kigen ciam maw. A pate ci mah leng Yangon a ei mi teng masa penpen. Le import export license khawm a ana nei masa cipak mai leng. Yangon a ei mi laka inntek mahmah pawl cih ding in tuat hi na. ZNC a zong founder. ZNC signboard masak penpen bang dena a gen ama va bawlsak. Siam sin khawng ahi zong a tuamtuam lumui nai ngai hi khempeuh ah Yangon ahi le bel. Amau in a ki a ku den kei ahi vet. Tua hita Pu Mangpi Vung Lian Mang bang om dih ven magazine lam bang a. Amang paipia kei ba thei pan tua 94, 95, 96 bang Mangpi te pawl ta sun ta zan ta a kizui kei. Yangon Sui Gong Dai a bang a le YMCA om khawm kei maw. In tua khawng a, a tua khawng a bel a kihopih pakpak ngam bang hi lo. Yangon amau a bang khat mahmah. WZC a lah hi zam a lah amau a founder lamah nana Zokhaite tawh. In, i minam ana suffer pih ci ni. Mahmah hi in Pu Hau Kim. Tun North Carolina bang a le New Bern, New Bern a teng uh, ya. Pi Lun Cing tawh maw. Hi na, Pi Lun Cing pen nang meihset le te cian zaw di ve ci no. I, ka thethen mu hi. Amah pen a pa, Pa Kham Khual Za Kham hi in a nu pen Buan Li, Nu Vung Cin Khan Vung, Pa Kam Kham Za Kam i tanu hi a nu. Tua hi in amah pen Zangkong ah a neu tu ngam hi in a, ei pau zong siam pha lo, Kawl pau zong siam tuan lo, Mang pau zong siam lo kan lai. Tua hi in Zangkong ah BSc a on khit ciang BD, en siang a BD kum thum Lai Siangtho ong in tua khit ciang sayin kai cih khong a nengneng a meisau tampi tak nei e, ken zong theihpih khin keng. In, ko gel in pen ta nga nei ung, a lai a, a nunung pen a tu ka tapa Mangpu Langsin Len Mang in. Amah pen Guam pana pai pawl hi in 2001 khawng hi amau tun in. Ama nuai a khat Khuppi bel tun North Carolina na om in a, ka Khuppi uh zong Malaysia pan mang leng hi in. Khuppi nuai a ka Kimpi uh, Kung Dei Kim pen Malay pan pasal nei in amau Sweden tung dih din, Sweden ah tapa khat le tanu khat nei in a pasal tawh amau li om uh Sweden ah. In a nuai a tegel bel a nu tawh 2009 a Zangkong pana ong leng hi in a neu tegel. Zangkong pana B.Tech khawng hong hi in, hih lai a pen la kizang thei lo in vanglak mahmah uh. Lai la high school a la tusuk nuam nawn lo uh hi na. College dan khawng zom phot in, hih lai a ka vek un a om khawm uh. Mangpu in inn khat lei in a, tua lai a ka vek uh a om khawm ngeingai cih ding hi. Kote gel bel nasem dingin kideih nai kei in a, ka zon san laitak uh hi. Lungdam ei le. Oh, ai mah ve maw. Kei ka min Gin Pian Khup hi na. Min tuamtuam kizang Longchung hi a maw, Lamka lam khawng ah in. A baih ding cia Zomi nasem hi in, ka min nunung pen la Khup ci in. Zo Khup ka cia le tua a sawtsawt ciang ken leh deih kik in a zang suak. Saka uat suak nawn lo in tua bang khat in a. Ka khualui uh Muizawl hi in, Tedim Lawibual ah teng zaw pian maw. In, Zangkong pan psychology tawh 96 kum a man hi in, buai min tabin bek kah lo maw. Awng sa in bek ka khong nambat bel man bang ci dia thei lai veng in ci. Tua lo cia pau in gen le min doctor tua zah ngah ta kici kei, zan ni GED awng sa in na thuat in awng ci. Tua in a na lut ci ven. Tua lo WZC a tu laitak a lawmten president ci pong in a meeting conduct a, ka thah nasem phot maw. In ZRA a kum sagih giat khawng sem. Tua lo siamsin a bel 93 pan 96 tan khawng. Guk le hia kikal bel, giat kikal bel, sai sia lulu, sapi lulu, naingai lulu, UG lulu, ci dan a maw. Zangkong a kipei kei na. Tua ciang, tua lo Tedim a bel 84 le 93 khawng om in tua sung bel lamdung ah nainganzi sem cih ding. In tua ciang khawng hi kei gen theih maw. Lungdam, hi lam hong ngak kik leuleu un la, tu-in ah Sia Khai Pi in a mate thungetna hong neihsak ding hi. Kha le guai, i vekpi in zong ding peuhmah dih ve ni leh, ding kawmin ahi makaite zong thupha pia ni maw. Amaute thupha i piak kawmin i mi le i leitang zong thupha i piakna suaksak ni maw. Halleluiah, itna Pasian, a nungta kong biak uh Topa, tuni-in ah hih lai munah WZC makaite i makaih siamna tawh ka minamte uh a dingin bang pen sem dinga, bang pen hiam ka sep ding uh cihte ahi zongin ka theih ding uh kilawm tampi tak hong pulakin hong genkhia uh ahih man lungdamin na min kong phat uh hi. Topa Pasian, amau tha tawh bangmah sem zo lo ding uh hi. Ahi zongin Topa, nangmah tha ka muang uh hi. Ka mite uh a dingin Topa Pasian, amau i lungtup, amau i deihsakte tangtung ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa Pasian, a ci uh damin a khan uh sau ta hen. A ngaihsutnate uh tangtung ta hen. Amau tawh kizomkha mi khempeuhte ah tungah na thupha thakin tung ta hen. Hih in Topa Pasian, hih in ah ka gam uh, ka lei uh, ka minam uh a dingin bangci dan tawh khangsak dinga, bangci dan tawh lamkaih ding cihte ahi zongin lungtuppi in nei-in a gel mah bangun amau ngimna a tun dong Topa nangman hong kalsuanpih ta in. Topa Pasian, nang om na hih manin ka ngaihsutnate uh tangtung ding cih ka lamen uh hi. Nang om na hih manin ka ngaihsutnate uh tangtung takpi ding cih zong ka um uh hi. Topa, hih lai munah ka makaipi teng nga uh Jesu min tawh thupha ka pia hi. Amau lametna, amau upnate tangtung ta hen. Amau lamet bangin, amau up bangin, ka minamte tung uh ahi zongin, ka leitang tung uh ahi zongin, nangman hong tangtungsak ta in. Topa Pasian, tuni-in ah hih lai mun hong pai nuam napi hong pai zo lo, mun tuamtuam pana, lai pana na en sanggam u le nau kuamah khempeuh tungah zong thupha om ta hen. Mailam hun ding Topa, kote khut sungah om lo hi. Ahi zongin a gelsiam ding, a makaisiam ding kisam ka hih manun, tuni-in ah WZC hi a makaite hih bangin nong koihsak manin nuam ung Topa. Amaute Topa cidamin ngaihsut siamna hong guatsakin, pilna hong guatsakin, a innkuan sungah thupha om ta hen. A sepna uh ah thupha om ta hen. A tuntunna uh ah nangman thupha hong piaksak ta in. Kum simin Topa hih bangte bawlin a mazang a gualzote hong hisak ta in. Tunin Topa Pasian, hih lai munah ka zahtak uh makaipi teng nga nangma khut sungah thupha pian kong ap uh hi. Mailamah nangman ka minam uh a dingin na zatsak, nong zatsak Topa, aw, hih America gampi pan ahi zongin ka gam uh ah a kikalah palai sem a, a tangzangah a diang den din thupha hong piaksak ta in. Jesu ka Honpa min tawh na hehpih phat kawmin a nuntakna uh le a gen a pulak a ngimna khempeuhte uh nangma khut sungah kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei. Kha le huai tun nai khat bit sinsen hun nei lai hangin ah, Pa Lal hehpihna tawh hiah tutphah nga teng hiah hong gual phei uh maw. Ina Cin Pu nang kiangah dotna bangzah hong tung ta a? Om nai lian maw, tua leh ei a pen tua dan zang siam lo i ci phamawh kei. Maih tawh hih bangin maw, tua suak taktak in ah tun Zogam a dinga hong makai hiah, World Zomi Congress palai ahi thei maw, tua a dang zong om in cin tuni a hong pai thei. Tutphah nga hiah hong gual un la, hiah tusak ni in ah tun mipite in ah i zot dot nop bangbang dong ding hi hang. Ina tua pen amau hong kiseh hen la, tua dotna pen nang dawng o cih no hong kiseh tawm un la maw ta. Ina Pa Kim khat hong nong koihsak lai dia. En khai le, hehpihna tawh no, tuni a i zin mang teng hiah tun nang la un la. Hello, hello, hello. In mipi lam panin ah dotnop a nei om a leh hehpihna tawh kuan dong masa nuam hi a huai. Hiah mai, U Khaipi, nang hehpihna tawh i mipi kiang hong pai kawi pan la maw. Nang, a dotnop neite hong dongsak in la maw. Tua panin ah i mipi lakah a dotna, amau i dotna tawh kituak hi lai a, makaite in amau i dawn thei bang in ah hong dawng hen o. Dong nuam velvel nam pak uh hiam guai? Ok, kei dot nop in ah, tua hi leh no WZC te in ah minam a ding in ah koici sep sawm, cik ciang sem ding, bangci sep ding ci. Naingan i bel a na paipai hi in ah, a khang a khang amau phak dan tek a na zui uh maw. In 88 khit naingan i tamai bang i et ciang a, tua ma teng bel sau gen loh ding tuat leng. 88 hih ciang ei mi sungah 88 ciang ta tamei gah khawng zong na kibang khat kei in ah, Tedim khawng ahi zong, Kawlpi khawng ahi zong, sandahpiah makai na ci ci ni. Tua pan galkapte in a nang tengin pawlkhat tawkhu in pawlkhatte in ah, bang a, naingan i party a tuin tawh ZNC paw ci mai ni. Tua pi du in ah ZNC te sep lan ciau khat, Hlutdaw Kusapiu Kawmati pan maw. Tua zong a miuta naingan i tui luang sung pan ka cihna hi in. Tua lo a gamdang a na pusuakte pawl pen Champhai, ei mi diak bang Champhai camp a tua refugee camp a na na om uh. Tua laitak a, tua teng pan a refugee camp pan a thum piangkhia in ah Kawlte pen paikhia in Kawlphuai a ding uh. Hiah i langkhat Chin State a teng pen ei lam teng le a dang teng kilem thei lo a tom in ci ni in ah. A khatte in Kachin lam pai, CNF, Chin National Front form in ah Kachin lam pai uh. Tua a form lo Tedim Tonzang lam a teng in ah, Lamka lam ah ZNC movement, Zoro movement, Zo Reunification movement maw. Tua Pu Thang Khan Gin te pawl, Pu Go Gin te pawl tua bang khat ahi cia. Lawmte khat in bang Chin Student Union cih khat ka na form uh ci maw. Tua, Chin hi lo, Zomi Student Union maw. Tua tengin Lamka lam pai in ah Pu Thang Khan Gin te tawh maw, na kipawl un ah ZNC movement ci pak ni. Tua ZNC le Mizoram a Mizo People Conference cihte kipawl in ah Zo Reunification Organization, the first World Zomi Reunification Organization a cih Champhai a bawl uh hi ve maw. Tua tungtawn a tuate policy pen non-violence ci in ah Kawlgam ah Zomite tenna inhabited area teng khempeuh pen India belh ding maw. India nuai ah status sang khat tawh state lianpi khat a om ding ci ahi ve. Tua movement na pai un ahi hang a tomna tua Zoro movement siat ciang a, tua le ei lam ah a bang khat ten tua lai ah Kawl kumpi in a Khin Nyunt te pawl, Saw Maung te pawl hi ven maw. Sangnaupang tawkhuk teng khempeuh va zol un cin, a va zol ciang va tampi ciauciau. Kawl ahi zong koi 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 pan. Tua ei Tedim Tonzang pan a a na pai teng a tamzaw ciah kik uh. A Lin Win uh. Tua a Lin Win lak a kua teng hiam cih leh Pu Go Sawm Khup te pawl. Tua khit ciang kua le Singpu a cih bel tua Charlotte a Pastor Thang Lian Khup hia. Tua sanggampa amah nunung penpen a ciah kum khat kum nih mahmah om inteh. Tua lo teng bel tua ka punote khawng zong a kihel hi e. Pau Lian Mang a cih tua hi tenga Zolai spelling a hilh pa maw. Tua pate pawl. Tuate pawl hi tua ZSU a bang khat maw. In a Lin Win un ah Pi Dun a bel tua ZNC a tuin tawh ZNC backup uh ci mai ni maw. A cih ciang a tua pan a tawlan yi music khat vei piat ahi ve. Ei mi sung, ei mi lam pan ka cihna maw. Hi na, a India lamah a tua a ZNC Zoro a bang khat a movement pen yui kauh puai a amau party zawh nading a naingan yi tama ten tua a zat ciang vua amau lamah zong na bang khat gawp maw. In India lamah zong a min bek cian in a mipi in thauhkhan nawn lo in hi cia om. Tua pen 93 kum cianga Paite Tribe Council tawh UZO kihel nai lo, Vaiphei tawh bang lo simte maw. Miunuai suh li kipawl khawm in ah Lamka Zomi Reunification Organization cin tua Zoro spirit lui mah maw. Tua beisang ding khia kik un ah sasin salung ne khawm in ah a sia pha. Tua Zomi Council cin a nungcia UZO teng zong Lamka lam a kihel zo maw. Ahi zong tua lo Mate cih khawng tribe kua khawng pha ta in tun ah Thado kampau unaute zong tampi kihel uh maw. Tua tawh ding khia kik un ah tua kawmkal le Naga Independence Movement pen a hat tetakin ah kum 60 bang hi ta hi cia India kumpi in ah kihopih ta maw. A cih ciangah ko pen sovereignty a choh ciah ana lo la paikhuin. Tuate bang lo teng a nget ciang uh India na gen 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 ai leh India pan paikhiat loh ding siah tua gen kei un. Tua lo teng pia ding hi. Amau cih dan a bel special federal status maw. A thu federal pi ne a sintan cih ngen ta uh maw. Tua dinga point 31 India Central kumpi a lut uh. Tua point pen kuaman thei lo maw. A cih ciang Naga claim area i cih pen tuni-a Nagaland state tawh Manipur ah district nga lakah li pen Naga ahi ve. Assam ah tua khit ciang Arunachal Pradesh a cih Sen gamgi lamah maw, Tirap and Changlang district a cih om in, tua zong Nagaland ah tua teng khempeuh Nagaland zong hi nawn lo, Nagalim ci a min khel un, Nagalim hi hi teng pen ci claim ta uh maw. A claim tak ciang bang om hiam cih leh, Kukite in hih Naga area teng khempeuh nidang ka pu ka pate uh hausakna hi maw. Ci a area hong kithat ta ciang khat ah, tua pana Kuki le Naga buaina nidanga kipat a piang to in, Nagate pen amau well organized in kum 50 bang movement pai ta i ci maw. A Kukite tawh kisiat ciang ua Kukite na a bai in ci ni ci leng lel in ei mi area lamang tai. Tua le Nagate paikhia le ei a cian lai ding teng bang ci ding hiam cih patauhna hong om cianga Lamka lamah amau dena i cih ZRA hong form maw, ZRA hong form maw. Tua movement pai ahi ve. A langkhatah ei Kawlgamah ZNC pen hat in hat kei le tua movement pai. Tua i theih tek ci ni tua ciang pen maw. Hi na. 88 a Pu Go Sawm Khupte zong tua Pau Len Mangte zong inah tuate MUCET a cawng piat cianga tua 96 kuma buaina kihel kha teng a tamzaw ka ko group bang maw. Suan Mang mai le Mali Sen Mu tekatu a, a kah laitak maw. Ci bang hi Pa Paute bale Kalay tekatu a hi dah. Tua ciang Zangkong a tu hin. Tua MUCET cianga tawlai a kizom kik pan ahi ve maw. Tua cia bang ci dia, naingan i tui luang, naingan i phisin ah CNF te le Kawl kumpi kiho. Mawhsak thei om lo. Hih CNF i cihte pen 87 MUCET te i makaih, tua a tawkhute i makaih, Zing Cung te khawng, tua Thomas te khawng maw, kuakua te khawng ahi ve. Ahi hang ei laka 87 makai, amau khit piai makai tenah CNF te tawh kizop kia le a phoih khat na thawng nin na paisuak le bel. Hih CNF te tawh kihona phisin a tukhawm thei ahi ve maw. Tua a tukhawm thei pen ei lakah MUCET piat CNF. Kawlten mah tamai amah ni 25 tamai a ciam maw. Tua khit ciangah naingan i party tu tungah mai kuma khawmpi a letnet kai pana a kah thei ding CNF bek om ahi ve. Ei Zomi kici a, Chin i kici a, Kuki kici a, bangbang kici zong hih teng pen khat hi ci mi leitung bup thei ahi ciam maw. Tua tangah letnet kai ah khat. Party letnet kaite group khat, party te group khat, tua khit ciang galkapte ahi cianga. Party group ah ei lak pana 87 MUCET pana a tu thei pen ZNC bek om ahi ve. Deih ta leng, deih ta kei leng. I maban i future bup gen ding pen CNF le ZNC cu. Tua hinah ko hih banga Yesi Ciang pai kah le a pai kawmkal lakah 96 ah ko, tua MUCET te duty a hlai in ci ni maw. Ei mi national movement ah maw, a hlai masa khit ciah tua a hual hong piang leulen. Tuate ZRO tawh kipawl inah, ZRO sungah kilut inah 50 khawng maw. In kei le Suan Mang bang le Bahu CEC a om, Bahu committee a li kilut tua heavy piang i cih, Kuden i cih te pawl khawng maw. In tatah hi a Pa Pau te pawl, a tentan bel kikai Zo Khai te pawl maw. Tua te pawl bang khat inah. Tua hong kipai to ciah dena i cih Naga, Indo Naga talk hong om cianga 97 a ceasefire hin. Kiho, kiho, kiho kum khat nih vei ta kiho. Tokyo a kiho zel, Amsterdam a koikoi a maw. Tua Lamka lamah i unau teng inah hih Zomi inhabited area teng khempeuh, Kawlgam ah maw, India maw, Bangladesh ah maw, ahih kei leh ei le ei independence maw, tua pen thu khat, unit khat a om khawm ding ci-a reunification pai lai pen Naga policy in nak tok lua. North East teng khen kham hen la demarcation, gamgi kigit kik hi leh Naga district li teng Manipur pan paikhia hi leh Meitei awn nih nuai-a Zomi teng nih khawng khayai khat tawh cian lenglang ding cih pen ngaihsun ngam lo maw. A tua kawmkal ah hihte lawmte sih le nang kikal ah, Kawlgam sem un ci-a i va pai, i va pau duakduak pen bang ci dia. Yo ti ciah lo. Zomi le hih tengah a buai masasa kibuaipih ding hin maw. A cih ciah policy pen hih lamah cin. Amau lam politician te le makaite gen siam inah, lo zaupi i khawh kawmkal inah tua kalin i nek ding om kei le bang cih ding hiam? Tua i cianginah an pal lo khat i bawl phot ding cih ciangah a Zomi i ci-a ZRO bangbang i ci-a i kipawl i ci sawm a contribution a luang, a sisan, a thautang, a gim, a pawta kipat a si pen a taktakah Lamkate ahi ve. 90% maw. A Kawlgam lam teng bel i lawp ciang pang zel, i lawp loh ciang pang zel, a sum a pai a kipat a bang maw. Ai ciah na i cih pen a inn tektekte thu a pai. Kia zaw deuh maw, a gihna pen. Ai ciah lawmteng cih maw, ai ciah ahi ci pi inah koi cin a bil uh pan kai inah Kawlgam a gal sim din kuansak ai kia nasem din kuan leng. A tua cipa pen hong pongkan ngam ding sen uh ahi ve maw. Tua i ciah tua laitakah India Union Government kumpi in Pi Thau Suh Suyan thau tawi khempeuh tawh kiho ding hi hang, open hi ung a cih cianga tua lian tawh ZRO tawh kihona kipan maw. Kipanin pai toto, pai toto inah 2005 kuma sa chocho thei India tawh. စာချုပ် i ချုပ် pen tua pen အပစ်ခတ်ရပ်စဲရေး hi panin kikap i khawl khit cianga nai ngai hi. No bang gen nuam, ko bang gen nuam, no deih le ko deih a kikal a kia ding. Tua dingah bang ngen ding a kicih ciangah autonomous tribal state, pyine sungah pyine hi ding. Tua Assam ah tua dan nam khat om ahi ve, India Constitution sungah maw. Tua hi ka deih uh cin. Hih pen nai ngai hi kiho sungah nget ding cin. A tua kawmkal ei a Kawlgam lam zong meikang kei nai ngai hi phisin pen pai zatzat ahi ciang maw. A cih ciang tua tawpkhia inah tua den a i cih 96 na myosat i cih teng maw. Tua teng tawh kikaikhawm kik inah hih lam khawng tawh a kikal a hamsatna tuamtuam tawh a nai ngai hi mahmah in kisukphoih ni cin 2010 a WZC kaikhawm kik kei pan maw. A ZNC pan ahi zong a kuakua hiah a lawplawp cia kikaikhawm inah dai kikai pan. Tua kawma 2011 a puangial silhte a thu declaration kipankhia maw. A nuai a bel sep ding tampi om lai inah Kawlgam lam nga tu a kipanpan hi ve. Ahi hang a mi om lo le cikmah om lopi a an thuk ding cianga sikkiaupi khat tawh kuan ziau thei ngei sam lo inah. En un. Kum 60 sungin ah hih ahi zo 25 sungin CNF ten bang sem hiam? Kayin gambup ah Kawl galkapten phih lai inah, singkung khat ah Kawl galkap khat a om lai inah, Zomite in huh un, no kiang pan kap leu cin, ko kiang pan tatyin khat suai tho leu cin a tetta hi a cih lai. Ku uan na ku ta ti i sam ni, hamsatna te ka mai ciam maw. CNF, ZRA, kuaman bangmah dawng lo huh lo maw. Tun pen nai ngai kong play ding hi ung. Tai e ra ZIA. တကယ်လို့တော့ ငါတို့ပဲ စောင့်ကြည့် cin Myawaddy တိုက်ပွဲ ngom ciangah DKBA va pai maw, lawmte pawlkhat maw. In kha thum khawng zong va kikappih. Tua bel ei mawhna hi lo in DKBA inah KNU ten ngeinsai la ding ci a zak ciang vua, hihten a lak ma cinah. Tua Kawl kumpi in lah dena India cih dana ခွဲထွက်ပိုင်ခွင့် lo siah teng na deih teng pen ung. Pai un ngeinsai hih ni a cih cia DKBA ten ngeinsai na la leuleu maw. A cih cianga tua pen amau mawhna hi in ei mawhna hi lo. Ai le Kachin တိုက်ပွဲ om bang zang pai ding ka hiam? Zomite zong kuan ding hi ung ci. Oi, lungdam mahmah ei, 700 khawng kuan ve vua ci. Tua a 700 pen hi va buaihuai maw ci. A ei lamah hi maw. A sum hi lo, a letnet hi lo, a mi. Sangkah lai teng le a ngak suaksuak ding teng khawng bek Zogam a om hi maw kaih ciam maw. A yang Malaysia khawng pan hi khawng pan zong ka kuan ding uh a ci khawng om in na khol lo. A tua pen mi ngit hiam it lo hiam cih maw. I etna lel in damdam pai ni cin. Tua a phitsina tua tan a kitung a tua hi ve. Tua kawmkal a CNF te khawng in bel မဟာမိတ် tuamtuam ah hihte na omsak kei un, na huh kei un, lutsak kei un. Nga hat leu ko Zogam sungah tualgai buai dih hi ko le ko maw cih khawng. A tua lo pawl omsa Zomi min tawh tuamtuamte in zong lobby tuamtuam na bawl cih bel kiza in a by name in zong kithei gai in a yang bangmah hi, hi na. Kawlte pau le kala a yi lo a da tui lo de lu ma thin lu cih dan in a CNF te ZRA ciangciang bel a nawngkai le zong nawngkai tak dan in kingaihsun kei. Pai dan in kipaipai in a tua a tun ciang maw. Hi in tua khempeuh i hih nopna pen tua 2015 dialogue table ah i tut nop man maw. I gal duh man le a bang hiam bang le hi lo in tua phitsin pana i tuntan tua hi. Tua sanggampang dotna maw. Tua. Tua kipan bang sem ding a ci a ve amah hong dotna maw. Bang cih sawm. Tua le nang hih mipite nong khop uh pen koi lai mun a pang ding ang deih na hiam, bang lian hiam, na strategy uh ai kei a le bang mun ah ko hong kel thei ding kiam cih lo dia. Tua kipat a titi ciacia in ci leng tangval kikaikhawm ding. မဟာမိတ် ne kipuak ding. A khatna tuang nawngkaisak kei un maw. Pawl tuamtuam in bangmah gen zong hihte bangmah hi kei bang ia tuamtuam gen zong tuate pen na um in na tang haihai kei un maw. Bangzah ta maitang nei ahi a, bangzah Zomi makai ahi zong maw. Kawlte khutzat zong hi thei. Hih phitsin pen kihih ding hi. Tua phitsin ang dal om a le tua pen Kuamah khasiat lo ding. A lang nih tuak a. Hi in tua kipai sawm hi in ah. Tua pen moral support ahi ve tua pen maw. Tua pen moral support pia un. Khatna kici nuam. A nihna monetary support zong a kisap leh kipia ni, pangkhawm ni. I sanggamten zong Chinland Club cicin tua pen bang a ding ci i theih tak hi maw. Ei mi lo sian amau kisaipih tek nei ahi ve. Kawlte bai le amau ABSDF channel nei maw. Tua a pai hin. Ei zong kipan ta hi hang. CNF te bai le amau a vek khuazang a kisi hin. Ei a pen tua tengteng no lungkham kul lo hi cih ciang kitun khin maw. Ahi hang na gam sung ciang vua na kizat ciangciang, tangval khopna ciangciang bel tua bel na hong kisi un. Tua ciangciang na kisik kei vua le zingzo sam ding nei vua hong cih ciang nuam sam lo maw. In thau lei un, ga a tang lei un kici hi lo. Tuate lungkham kei un. Inang pia un, strength su maw. Cin, tua ciang bel he manpower, tua ciang bel no kisik un cin. Tuate bel i pangkhawm kul ding. Mi na si zongzong un ci kei, inn lamte khat in tua dan tua dan om a cih leh. Tuate, ei gamah bang hang kitang lo hiam cih leh. Mi gen siasia pongin a taktak, a tuih cung a iah. Ei mi pen pawl tuamtuam a om lohna om lo in. A gilo penpen ei mi ve, a Chinpi ne a zong maw. Khalkhate cihcih hanga limtak va kipawl le a nuam lo hi tuan lo in, en ta nuam ta le nuam ta kei le tuate cin mi gim neihna mun mah neina. A gilo taktak ei mi teng hi ve, a koikoi a maw. A khut manlang zong ei. A gal zawh siam taktak ei mi teng mah hi na. Tua hi cianga ei gamah om pah ding cih pen a thu in man ngom taktak le tua a deih masa penpen teng a hua masa pen hi diam. I mihingte pen bahet lo ding hi veve khat hin maw. Tua hi cia naingai i sabuai uen tunna ka le Sian gam pan i kap zong, Kachin gam pan i kap zong, ei kap sese zong a kul hi kei, gun kuang tungah va tuang lileuh ding a nung a maw. Tua a kisam hin. Tua hi cia pawlkhat in ah gam le lei it kinei in ah Khalkhate tawh naingai in play in ah ang sutuah. Tuate pen ei mi ahi hang Hakha naingai tama a ci kai ve kei bangin ah. Tua mah bang Khalkhate khenkhat in huma Tidim pa, Tidim pa, tua cing cin te cin tua pen amau si zong hia zang uh maw. Khalkha lakah Tedim naingai tama hon khat om in ah. Tedim lakah Khalkha naingai tama hon khat om in. Tuate thangah i awk loh ding maw. Tua Khalkhate hih zawh zahzah, Kachinte hih zawh zahzah, hih thei. Hih thei hih khit nungsang. British hun lai-a Kawlten Mangkangte lang pan i hih kei uh. A yang tua lai khua Zangkong khualang pen Kala hi ve maw. Khenkhat in Kalate hih masa ni ci den kei. Tua pen a tak hin kudaw mai in bang ci hiam ci leh, Kala vai ciangciang tawh temtat tak lo hi maw. British te na ngah pah leh hih Kalate pen a lulua bang khat ding hi. A dikah Yantu le Tamangiah Yantu kua. Tua muh theih ding tua kisam. Hin, leitung phia tawh tu laitakah democracy le federal a kihon laitak hi na. Tua thei ahih ciang Kawl galkap in thaulawng khempeuh amau lam ngat mu ahih ciangah, hih a ngateng pen a bang khat ding cin. Kachin state ah Shan ni le Kachinte sutuah. Shan state ah Wa le Shan sutuah. Kayin lakah Buddhist le Christian sutuah maw. Yakhai ah Muslim le Buddhist sutuah maw. Chin Pyine ah ei mi le Khalkha teng sutuah sawm. Kikap ziahziah ding a lang nih tuak hi cih sawm ahi ve. Letnet zong a ready. Tua pen ei local a et ciang omsa a hoih hi ci khang maw. A yang tua laitaka mi thanga i awk ding pen tua pen Christian vai lo maw. A Buddhist te sang mah Christian le Christian va kimu ah kei cih pen biakinn sungah i gen cia diksa napi na pualam dik kisa lo zel hi na. Tua Khalkhate, Kawlte sang Khalkhate mudah zaw ing a ci bang om maw. Hi mah. A dikah le Tamangiah naingai i khen theih kia. Mi thanga awk, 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 awk ding. Khalkhate do a na ngah ding bang e. Khalkhate ang piak theih ding maw. Amau nangawn zong cimawh lua kisa kan pu ka pu cia tua buai kei uh hi. Hin amau nget thei bang, amau en i hih theih leh maw. Tua sang a sang zaw play thei ciang a tua. Hi zaw hi, i ci nuam hi. A dang om deuh ua hih lam pan. Na mai va piak sa na va pala, happy na tawh. Hih a mai ang pai phei maw, happy na tawh hih mai gual ang pai phei maw. A hun zong tap nawn lo te ken hong dong pak ning in, kei ka min Sawm Nang hi in a, Cikha pan hi ing in. A zahtak huai WCZC te nakpi tak hong zahtak ing. In den in a Pu Zo Khup in a ZRA ah kum 7 bang ka sem ci ahih manin a, tu in a ZRA tawh kisai kizopna nei ni lai hiam, mate tua khat. Nang i sep lai in a ZRA in a galkap bangzah bang nei a, galvan bangci ciang bang nei hiam? Tu in a CNF te bang in a deihtakin a panmun hong la mawk ci leng ei ZRA te le bangci ciangin a panmun a la zo ding hiam? Ci hong dong nuam ing ei, lungdam. ZRA tawh kizopna na nei le hiam cih leh, ciamnuih khat gen leng khatvei Lamka om in, zingsang tho et et lawmte khat, lawm kong et et ciang la na heh ken la ci. Bang hiam aw, gen dih ve ci. Gen ding maw, heh kei uh ci. Heh kei ding, gen dih ve ci. A dang bel hi kei, cimtak taktak hi ngei ci. Sun tawh zan tawh ki-om khawm ahih cianga. A tua lawmpan zong, ko lai salam nau si, ken zong tua kong cih sawm laitak lian hi ven a ci. Hin, ZRA bel a sunga kha a vek khuazanga kithei hin. Contact zong thadah inah, tua pen kilem loh man hi ken kicimtak peuhmah ung inah. Hih gen leu tua sem ding cih en sawm leu zong thei uh, amau zong thei uh maw. Tua ciang hin. A poimawh lawmlawm amah le bel kizak, kithuzak zeuhzeuh ding hi. Tuate kong tawpkhiat zaw kisiatna hi lo inah. Maban zom dih ning ei, kitheisiam ni ei, ci. Tua hong tawpkhia. A tai zong hi lo. Tua Ngengchai le Mathu khit cia a kibawl masa penpen Bahu Committee. Tua pana hong tawpkhia maw. Tua hin tua lo a ZRA bel kei theihna ciangah tuma kum 5 kum 6 khawng tentan mansa zanga in ZNV cin reserve dan maw. Tua bel a 2000, 3000 in om. In tuate bel kisap cia sap tentan la mansa maw. In a Zomi himhim bel a mi patah huai khol ken CNF te khawng inah mi mu zo mahmah lo. A mu zawh sunsun uh tai kei maw. Galkap 40, 50 koih lah kei laka ei a Zomi ten bel 10 i deih le 50 bel lut kei. Lamka lam a maw. Kawlgam lam bel um siang nai loin tua i kipat lam ngum siang phot le bel tua ci ding maw. Hin letnet bel kuama kigen ngei lo hin tawmin tam le maw. Tua bel koikoi na dong zong kuama kidong zo lo din tua pen a ngeina ci mai nin. Ken zong thei keng. Amah bang hiam cil a kisaipin thei hi kei leh. Khat a kiman leh van bangzah na hi a bawlsia le maw. A theih pen a tawpna cia gen kul, a theih loh pen thei keng mah cih kulin a that uh zong tua pen a thei lo hi maw, ken pauh cia lo maw. In tua lo banga le a nun a om lai a. CNF pen dena nainganyi a ya i gen dan hi na. Amau tettan pen kum 1 le lang khawng bek cian lai. Bang hang hiam cih leh Tengseng road map cih thuat hi ven maw. Ngilakhan sam ding, ngilakhan khit cianga a kot letmat thu ding, tainta teten zong tua mai. 2014 ngilakhan maw. Tua ngilakhan khit cia 2015 yui kauh puai om ding. 2014 a amyota i sa choh choh ding. Tua choh khit naka le tua tanga letmat thu khempeuh nainganyi party ah kikhek ding. Tua cia CNF pen nainganyi party ah register loh theih loh. CNA leuleu pen Nechia Soundtat cih ut lo niamsa ih cianga kikapkikna om ahih cianga tun a ten uh bang hiam cih leh tainta bup pen Pine Longchong i tat maw. Cin Pine Longchong i tat pen nunga Myitkyina Kawl galkapte sumin en a gen. Koici bang, koici bang tat pongsan zong letkhan lo ci ciang maw. A sang luai lo BGF sang sang zaw deuh a tua bel om thei ding maw. Tua pen BGF te tua ka yinte khawng hi ta le tuamtuamte hi le bangzah pia hiam cia khasum teng khat pia. Tat yin khat cia mi 300 ta. Tat yin mu pen amah ka yin, galkap teng ka yin. ဒုတပ်ရင်းမှူး tawh, တပ်ထောက် tawh bang lo teng hi a, staff teng maw, tua pen Kawl galkap pana va puak uh maw. Khasum teng khat ta pia. Tua pen teng khat sang ding lel tak kuamah mi mu zo lo maw. CNF zong a CNA pen tua cin a tun piau le gamdang hizah om laitakin a galkap a mu zo diam cih maw. Hin tua pen Kawl tatmadaw ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် nuai a om ding. A CNF pen tua kum 50 tungsiah teng pen party a pai ding maw. Tua CNF te pen, tua CNF pen Zozamte, Pu Cin Sian Thangte tawh ရွေးကောက်ပွဲ cianga tekzen a kiko a me suai kei a le nguk thei lo ding maw. Tua a lan ciang tua dan hi. Nidang dan a a Ne Win hun lai dan tua hunte a bei kikeu hi ta maw. A Zogam ahi na koikoi a maw. Hin kuan uk ding cih peuhmah om na hi nawn lo. Tua a ငြိမ်းချမ်းရေးကာလ bek a them a lal bek uh hi maw. A dang om lai dia uai, don nop. Kei theih nop khat a mah tawh ina gentehna deih loh penin Zogam ah i CNF te tawh mailam ah buaina khat bang khat gal le sa kineihna khat om leh mah tawh hih i ZRO lamte na hong hut zo ding hiam mah tawh hong van thei ding hiam cih tua khat pen lunggulh mahmah hi. Kei deihna bel hong huh thei ina mah tawh hong lut thei leh hi hen cihna bel hi lo. Ahi hang a piang thei thu khat ah mah tawh tualgal khat bang khat om ina gentehna hih Kuki le Pai i Zomi lam ka buai dan ina buai kha zenzen leng deih loh penin tua hong koici pan mun len thei ding hiam cih maw tua. ZRA bel amah hat thu bang thu hi lon. Minam a ding kisam ai cia min that kei ai cia kikakawina ding bang tawh kiding hi na. Siang gen mahmah leng hamsa pia ging hi na, amau zong kunzat ne a kipat maw. A ding hi na. Sitena a ia in bel hong huh nuam inte, ahi zawhzawh nung hi inte maw. Lettuih pai a hong huh zo kei unte. Lamka le Singngat kikal zong longchong i kizala zo lo maw. I Meiteite i cih pen pawl nga bangin om in a hat lo penpen zah tawh ei pawlkhat kha kikim pan hin maw le. Mualtung mi hi na, lungtang pha hi na, i mun i mual hi in tua hanga a kipangpang zo. Tua mun khat khawng na kikap le amau zong si na hi, a si thei mai sa mai cia maw. A tua pen a ngap lo pipi a inn a thuh ciang vua, a Zogam lam a hong pai ciang vua, Zo lam a a lam kei uh gamlak bang pai le pai mawhmawh a pai thei lo maw. A kidawm kei a maw. A tua teng zahtakna uh hin lettuih yobo uh a chin i ei ah hong huh zo lo dih. Ahi hang Zomi bupi pawlkhat peuhpeuh in pen Zomi bupi thauh support tawh a ding hi ung cih kidei ahi ve maw. CNF hi taleh, ZRA hi taleh, KNA khawng hi taleh, tua pen ki-ut tek ahih cianga Kawlgam lamte in ah tua cih ciang a huh nung cih loh phamawh maw. Cin lettuih le sandah kikal a na a kikhai tampi om. Tua pen a sungah semsem sawtpi sem ka hih cianga tua thei in hi cia hih sung pen lem lo ding hi cia hi ciang kipankhia maw. Hi na tua pen amau lam pan zaw a gen zak keng in a yang na bel thu tuamtuam om in ah a umkhialna om vua leh tua pen a ZRA sung zong buaibuaina tampi om in maw. Tua hi na a lungchong i hih ding zong kicing kei. Hamsapi a kikap a hi maw. A tomin gen leng nidang ciang tua sanga thuk zaw gen sese ding kisapa leh media pan kigen se zihziah ding. Kawlgam lam sepna nawngkai zah donga ZRA in ah lam khak a leh a nawngkai lo ding a genkhia ding a ken thu teng maw. Hi in tu ciangciang nawngkaina kimu kei in ah kipai phot. Hi in hong huh kenteh, hong huh sitana pai in ah themthem zong tang inteh, hong huh zo kenteh. Hia lam zong kisilah mahmah. En zong sem leng ei lam kisilah mahmah ding mi huh cih bel sitana maw. Tua hi ding. Tua pen hih mikhun pen tam mah vei mah man a guhdawk zeka tua sang gen zaw lai leng zaw hoih ding hi na gen nawn dah ni na. Pawl a cih pen a group a gen hi a zaw. Hiah pawlpi church a gen hi lo ai amau. Hiah sak lama a na zat uh pen pawl a cih bel tua a phuaisi a gen ei ve. Pawlpi ci zen ve, pawlkhat bangin mate. Pawlpi bangci bang cianga kitelkhial pahpah e. A dam lai dia. Uai. Mangpi va pia uh ia. A mai hong pai mai ve, Mangpi. Pai hia, mai hong gen o. Siapi teng hi mawk uh cin, nakpi takin a lungdam in ah, tuni Thanksgiving ko in ah inntek loh phamawh ahih manin ah, pawlpi min tawh a hun lapa hong pai zo lo hi ing in ah, hih tengah lawmte teng ci ni, na vekpi un ah hong zahtak mahmah ing. Minam a dingin ah itna le deihsakna, lungsim takpi le hun le vai, sum le pai, mawtaw na khempeuh na nuntakna uh, na hun uh, na ngaihsutna uh suka na zat man un ah tua kong zahtakna le thupi kong sakna hong pulak masa nuam ing. In, kong dotnop ci ni in ah, dotnop cih hangin ah, haksa lua zong bel hi khol kei sam in cin. Ahi zongin ah, ei mi sungah pen kipawlna om in, Sia Do Khup in ah, a video zaihna ah, aman zong a na muhkhiat tungtawn a, a zatla na phuah zong hi sam in ah, kipawlna a tam ciang kipawl thei kei tektek hang ci in ah zong hi mah in, minam kipawlna ci kei nin, biakna kipawlna, biakna ci mai ni, pawlpi ci ni e. Pawlpi hong tam tektek in, Pasian thu zong a hat tektek ni hiam ci leh khat veivei ciang pawlpi tam hangin ah i kipawl theih lohna zong tam ci mai ni maw. Khat panin a gen le hang tua hi in ah, ahi zong, biakna thu le leitung thu bel a gente i sam kei hangin, ka cihnopna ah, US a pen i theihsa tek mah bangin a Zomi Innkuan a na om hi in ah, kum tampi tak a na om khin ta hi in, Zomi Innkuan pen i theihsa mah bangin ah, a i theih zah in ah khua le tui kipawlna hi in ah, mipi base tungtawn a kipawlna a na kiform ci ni e. Hi in, movement i ci diam bang i ci diam pi zah ziahzuah ahi lo hang, i theih tek mah bangin ah kum khat in ah Khuado pawi ahi zongin, Zomi Nam Ni ci ahi zongin ah, a hunhun in ah kibawl in ah, tua kikal ah zong minam vai tawh kisai a kisam bangbangin ah sepna bawlna tampi tak om in, tun WZC 2010 maw, nong kipatkhiat uh. WZC nong kipatkhiat uh tak ciangin ah, dena Pa Kim Thawng Kim hong dot dan mah in ah, a omsa Zomi Innkuan tawh maw tawh na kibatna uh ahi zong, i kibatna ahi zong, i kibat lohna ahi zong, i mi tupna zong kibang khol lo kha ding, gentehna in ah an sai zong tampi tak om, Sen sai om ding, Mexican an om ding, a Mang an om ding ci mai ni e. In i duhdan zong kibang khol lo ahi zah khat in ah, no zong nong paipih nop dan uh zong kibang kei ngel in, tua nong gengen uh, hiah Pu Zo Khup in ah nong gen na li tan tungtawn in ah zong i ngaihsut, i ngaih tak ciangin ah, minam a dingin ah deihtak sem nuam in ah, a naingai thu in ah gen leng zong, a naingai sit mahmah, a naingai khauh mahmah, naingai viuveu ci mai ni, naingai liauliau. Tua bek mah zong a sep sawm, a sem nuam dan in ah zong hong ngaihsun ing in ah, Zomi Innkuan in ah ahih leh, tua dinmun lian zong kitung zo khol kei in, tua lian taktak zong lah hi khol kei, hi kei ci leng lah ahihna kawmkawm zong om, hi ci leng lah hi khin tuan lo cih khat hi in ah, tua hi ciang, WZC in ah, kei deihna bel ci ni in ah, WZC le Zomi Innkuan pen a phuaisi om tuaktuak i hih tak ciangin ah, i kinawk khak loh ding tua thupi sa ing. Ka cihnopna, kei pen Zomi Innkuan hi ing in ah, no pen tua ci uh teh cihna hi lo. A phuaisi omsa i om tak ciangin ah, hong om thak, hong om thak, hong om thakte tawh, khat veivei ciangin ah kisui kha maw, kinawk kha maw, cih bang dan zong om thei ahih manin ah, i minam, i base pen bel ahi teng mah suak ahih tak ciang, i kalsuan zia, i ngaihsut zia, i vaihawm zia zong koici leng hoih ding hiam cih khat no zong na ngaihsutna khat uh zong om ding ahih tak ciang, WZC in ah, na ngim na tupna uh zong thupi mahmah, zong sang mahmah ahih manin ah, a omsa local a phuaisi tuamtuamte tawh kinawngkai lo a, kibuaisak lo a maw tawh, piatana om lo a ci ni Kawlpau in ah, sep theih nading dan ahi zong, na sep sawm dan uh ahi zong, tua khat tawm khat hong gen thei, hong gen beh thei le uh cin tua lunglut huai sa ing in ah, tua hi pen lian ei, kong dotnop in ka lungdam peuhmah ei. Dawk lai mai ning in ah, huai ham ning in ah. WZC tua le leitung paidan kikhel ta in ah. Nidang a leitung phel lang le population tamzaw pen socialist le communist ideology nuai a om in ah. Tuhun cia paradigm shift ci. Mihingte ngaihsut dan, muh dan kikhel ta maw. Bang hiam cih leh, US te Francis Fukuyama in bang gelh hiam cih leh, the end of history ci-in. Tangthu tawp ta hi, ci hiau mawk ahi ve. Bang tangthu tawp hiam cih ciangah, communist te le, nidangah communist le capitalist te kido hi ven maw. Capitalist ten bang hiam cih leh, a mei le tu policy pen bang hiam cih leh liberal democracy maw. Liberal democracy hi in, tun leitung bup in democracy, democracy, democracy cih bah tuamtuam, socialist democracy, democracy tua cih abuse kibawl maw, a luai tongsa kibawl maw. Ne Win nangawn in constitution sungah socialist democracy ci se hi ve. Tun Than Shwe ten bang ci hiam, sikan discipline democracy, sikan pi uah tua democracy ci. Amau deih kaih maw. Tua ei democracy deih taktak i gen pen liberal democracy ahi. Tua munah a tomin gen kik leng tua a gen in tei le, democracy a kip theih nading, tua dingah institution cihna a sau a ong kisam maw. Tua dia aana sin a pawl loh nading bang kisam hiam cih leh, tua a sau a ong mipi kipawlna tampi kisam ci mawk uh hi. Theory ah. Tua hanga civil society, civil society, civil society kici ta maw tun. Kumpite, galkap gilote, kumpi nasem corrupt te tuamtuam tua a thengciau ding taktak pen amah le amah kitheng zo lo in civil society, mipite in amau kipawl ding ah, amau le amau kivaihawm ding, tuate in ah thengciau ding ci ahi ve. Democracy taktak a kip nading institution tampi bawl ding maw. Tua ahih ciangah 88 buai khit, Kawlgam democracy ngah ding, do ding, kap ding i va cih ciang US te khawng nuih hithiat in ah, tua hi lo hi, hih dan a pai ding hi ci-in ah, civil society a hat nading, mipi a hat nading empowerment maw. Galvan dia bangmah pia nuam lo in, tuate a dia America Congress in kum khat a dollar only State Department pan maw pia. Tua pen Kawlgam tawh kisai kipawlna zaval in a hawm kei ve, tentan a dia. Bang teng hiam a gen i cih leh, a miu tami tame gah, a lo tama tame gah, civil society tuamtuam tuate bawl nading vive ve. Tua teng pan nidang a gamgi hi in tun gam sung lut ta maw. Gam sung a tua lukhuih tintan, upadi tintan, tua mipi hatsak uh. Tua dia kipawl nading tuamtuam sponsor uh, numei kipawlna ei le zong. Gentehna-in Zomi a miu tami tame gah khat bek om leh hih na na khempeuh dominate in monopolize maw. Deih lo, luan mu. Zomi a miu tami tame gah bekbek thum le li om ding, tua pen kidem ding maw. Tua pen kumpi in a dik lo khat om leh hihte awng ding, hihte theng ding maw. Mimal khat i, kumpi ulian khat i nek sim pen mimal khat i le kipau ngam lo. A suh lai in a phoih tawh gen leng kipau ngam maw. Tua dingah tuhun pen civil society a hat kul. Tua ahih ciangah ei mi ah kithutuahna unity tawh kisai i usa nam niam in ah, Kawlgam education le socialist left way, leftist ideology sung le galkap pana khangkhia ciang unity ci a leh Ne Win in bang hilh hiam cih leh Masala Party maw. A lo lunge ai leh lansin lunge cih bang, a lo tama ai leh a lo tama a siyung, tua civil society pen nam khat ta bek a bawl lian maw. Hih pen amau mitna bang hiam cih leh unity a mu maw. Ana sinsan i ta. Tua democracy, liberal democracy leuleu ciangah institution khempeuh om ziahziah ding, pak banga pak ziahziah ding, a freedom maw. Gay te nangawn in ama gay rights kikau kuai nading nei ding maw. Gay khempeuh hih gay rights hih organization a lut ding ci hi tuan lo, a tuamtuam. Numeite zong nang tua bek a lut ding ci om lo maw. Tua banga mipi civil society a hat ciang democracy pen kipan. Tua pen 88 ma a tui le 88 khit a gamdang democracy ten Kawlgam ah bang ci dia paradigm shift cin maw. Tua a om khat om ahi ve. Tua ciah pawlkhat bek a unity i cih lai ding siah teng pen tua pen a dik a leftist, communist ideology maw, socialist ideology hi. Tua banah Nazi ideology maw. Ei Nazi hi hang ci hi lo maw. Education pana tua ciang ki brainwash a ciang a unity cih le tua bek mu. Hin tua pen US a i pai ding ciang US embassy a bang a i letmat thu khat. citizen kiphi ciam maw. Point thum om mai ve. Kei Communist Party win hi lo hi. Communist hi lo hi. Nazis hi lo hi. Khat pen bang a. Tua ciangah unity a pawlkhat bek cian a pau kankan le US Constitution tawh kituak lo, US law tawh kituak lo, US pan kihawlkhia thei ve. Court ah maw. Hin tua pen US bek hi lo, democracy gam khempeuh. China Sente nangawnin democracy let khan ta. A yang ka gam uh ti ngeng lo ding a cia kum 100 sung khawngin bel tung thei no ci maw. Kuamah communist gam a cian amau bek aih cia maw. Hin bata i a zong 90 le bang kum a CNN tenah biakna tawh kisai professor bata i makai pastor ahi lo maw. A biakna study, religious study a maw. Khat dongin millennium sungah biakna teng koici pai ding hiam cia a dot ciangah bangci dawn hiam cih leh, millennium ciangah mi pawlpi a tengteng a awnawn a mi kikhawm zuaizuai cihte mi ut nawn lo ding. A kituahpih mi 20, 30 ta maw. A kilungtuahpih 30 ta tuate mi teng kikhawm leihleih ding ci amah a haw maw. Tua pen leitung paidan a kikhel hi ta inah. Tua pen biakna kitamtam cih zaw kimawk sak theih lohna maw. Kei ka free, ka freedom hi. Pasian pen lam tawh phat nuam a cia le UPC khong lut mai thei maw. Tha baw maw. Ken tua bang tawh tha ngah thei ngiat keng, khuk din ngeungau mah tawh tua lo in thu tha ngah thei keng a cia le RC lut thei. A choice ahi ve maw. Tua dan a ming pai ta ding. Tua sangah zong a neu zaw mihingte deihna tungtawnah pawl zong tua sang bang khat zaw lai ding. Ci ve professor bang khatte, expert te gen dan a maw. Bang hang hiam cih leh a leitung naingan pen liberal democracy a pai inah. The end of history, tamai bei ta. A yuwat ah tuamtuam i kidodo cia tangthu piang pan hi ven maw. Tun democracy pen leitung bup ah kinial nading mahmah om nawn lo. A ngim puap huai a masih ideology gal bei ta maw. Hin tua pen democracy leitung bup ah uti ta i cianga tua institution lui a tenah a deihdeih vua mi a kaih pen a control zawh loh nawn loh ding uh lau ta i cianga a diaka Muslim te banginah protect nuam ta maw. Tua ciah Muslim Islamic extremism piankhiatna zong tua hang ahi. A na ta dal ken a yang tua liberal lai lung pen dal zo nawn lo maw. Hin Zomi a en leng WZC ahi zong inah, Zomi Innkuan ahi zong, a bangbang ahi zong om ta ve. Hi ziahziah ding. Tua din ai cih concept tawh maw, bang cih a usa tawh maw. In a yang Zomi kikala WZC le USA bangah Zomi Innkuan ngom inah, Zomi Innkuan inah ko muhna danah community organization dana mu maw. WZC leuleu ko ka kilak dan vuah activist maw, activism maw, organization dana kila. Hin WZC inah Zomi Innkuan in Zomi om khempeuh na khempeuh ah Zomi om nak le community om ah cia community organization maw, civil society type dana maw. Tua dan mah zong non-profit organization cin section 501A hia. Tua dana register uh maw. Tua bawng pua peuhmah Zomi Innkuan a tang thei lo uh. Hin a yang WZC inah Zomi Innkuan dan a thuap hi zenzen lo maw. Koi ta kimu ding hiam cih leh Tulsa WZC phuan nuam leng honpi khat lut ding ve. Washington DC ah Zomi Innkuan tawh a piai maw. Tua a yang WZC inah unit phuan lo koimah a movement a pai lel maw. Kuamah dem lo, a sepnop sem tingteng lel. Tucin pu bang LZI ah Bahu committee un khat ai ve maw. Ya, Pu Thang Lian bang Texas ah Zomi Innkuan ah ana founder hi pah zel maw. Community organization om, human rights organization om ding, political organization om ding, political zong tuamtuam om ding maw. Tua cia bangmah ki-crush lo. A yang tun bel telpak, bang pawlkhat mun khatkhat a confuse om in maw. Zomi Innkuan dan a ki-crush nuam hi leng WZC Tulsa, WZC Texas unit kiphuan leng ei pritat khop a om hi lel ai ve maw. Ang tua kiphuan lo. Ai cianga a paidan a tuam maw. Ki-crush lo. A mantaya i cih pian sin piaya tampi an om hin. Nidanga en a mantaya khat bek a pai teutau i sak le na hi dek lo. A mantaya pen a munmuna a po zengzang na na hi dan hi. Tua le ciamnuih la hi khol lo la ciamnuihna tawh kibang a hiang la hi lo. Thual Za Nun lai inah Beinia bel cih pen pai, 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 pai. Veilam kei, taklam kei na cih pen uh na galkapte bang cilh na ua le. Tua Beinia bel pen. Manglai zang un maw. Left, right. Tua le. Hia, WZC in bang ci? WZC bel thei ken ZRO bel India Hindi zang maw. Oh. A sia sia dan tawh kisai dan. Tua le, a yang ko hun. Tua le, ei WZC in bang ci zat ding hiam, tua le, 2000 kum cianga refresher course bawl inah kei tawh tua bang khen khat hin lawmten a galkap lam zaw deuhten na phuak kik inah ei pau a zang maw. Veitak, veitak khawng ci kei. Nui ngeingai kei. Ciamnuihna tawh kibangin. A sawtsawt ciah hi ding mah pai lel maw. In, tua a Kawlgam lamah tua i hih leuleu bel tua themcik a hoih zaw in kihih to hen la maw. Hih leh. In, a hun ciang kilak theihna ante mai kum lam khawng ciang maw. A dang om lai hia, uai? Dong na om lai hia? Dong a le lam. Ya, mai ang pai to, Niang Boi. Ka tel val lo dena democracy na ci cianga pure democracy maw na ci nang, bang ci ding hiam na hahkat sawm pen pure democracy maw? A pure le pure lo tamsak mahmah in liberal a zong banga let a le bahu a cih mah Kawlpau banga maw. Central left cih khawng tua tuamtuam omsak mah banga maw. Tua tantan zong thei kenah liberal democracy, constitutional democracy maw. Constitution tawh limtaka a ki-om democracy. Liberal a general mahmah maw. Communist hi lo, sure. Liberal democracy, social democracy le Christian democracy cih khawng zong om lai ve, Germany khawng maw. Christian Democrat cih khawng maw. Tua huam, tua block sung teng ahih nak leh tua pen ei a ding hun maw. Tua lo nang a tua deuh a pure lo, pure lo deuh tua bel buaihuai lo maw. Tua America cianga workable democracy ciang tua a zat uh i cih maw. China dan ahi lo maw. Tua tawh kisai ei mite i bangci dia promote ding le i lak ding maw. Tua kei gen nop pen tua hi. Tua lo dana, ha. Amau paisak pani. Okay. Well, okay, ta le democracy hi na dena na cih dana Kawlgamte i, Kawlgam kumpite i amau zat dan socialist democracy khong hi lo ina democracy lang gentehna bang hi American te zat dan a Democrat. Wait, yeah, Democrat. Yeah, hin ta, yeah. Hin, ta na hi na, tua le gentehna bangin tua nang cihna a um ngen in mate. Hi na, ka tel dan hi le tua India te tua ei mite tua kipawl thei ina, cianga tua Tainta te tua kipawl thei ina, hi na, tua le Kawlgam kumpite na ei lul a yiang pe le ei koici kipan ta ding cih dan khat gel khin ta maw? Ka cih ciang, ya, hoih mah, democracy hoih mah, en kumpite nuai-ah om nawn lo ding maw? Hoih mah, a yanga ei le ei koici kipan ta ding cih dante khong a sisin om khin ta maw? Ai kei le a koici dan. A khatna, Christian i hih ciang maw? Christian takin dawng ni ci leng lungkham om vet lo, vana pan na khempeuh thei maw? Christian i hih ciang maw? Hi mah, hi mah. A nihna bel i cita teu zongin ei zong i sep zek ding bel pawlkhat ngom sam maw? Ahih ciangah tua tengah bel Zomite sep ding om mah. A independence mahmah khatna freedom maw. A freedom mahmah nek thei hi pah. Freedom ci lai gelin tua nek ding bel hi pah lo. Freedom i fruit te maw. Tuate apply a bang ci dia khantohna dia kihih thei pah maw. Tua khit ciang a democracy mahmah zong, a zong economic pen bang ci dia competition hi pah ding cio. Free enterprise maw. Mipite hi a tuni a bangmah a tu khiukheu. Zogam a numeite in mawtaw hawl thei lo ci, gender discrimination a ia a maw. Numeite zong a om kheukhau. USA tung pitek khawng in a van khawng hawl vava kei ei mite maw. Hia ta free lo, hi ta free. A lungsim kihong khia maw. A tua dan ahih ciang i gam zong kihong khia le mi teng pil ding maw. Ka na vak via tu nawl ka pil aw ding ci ding maw. Tua tung pan a idea, innovation ahi zong a bang ahi tuamtuam lut din tuang kikhangto lel ding. Hih lian sem ni cih bel om lo in tua a gah maw. Tua. Malaysia pan message kikhak in ah Francis Khampi in hong dongsak in ah, WZC in ah Zomi National Flag, Zogam dial khai ding a koici dan le maw. Zomite Zogam lapi ding WZC in ah bangci ngaihsun a mate, bang kipsakna nei cih tua Malaysia pan Francis Khampi in hong dongsak hi. Lawmten nang dawng in ci mawk in nang dawng lai ning in ah. Bang a. A flag maw? A flag bel Zomi a central authority le mipi mandate ngah authority body ci, ana pai phoih si nei lo Zomite na taktak maw? Tua cik kumin mipite in kiteelna bawlin hih lan a ci om lo ei ve. A manmanin hih Zogam lan hi ci ngeingai maw? In WZC in zong struggle a kial movement khat bawl ei cia. Ko terms ah hih Zogam lan a ci kai ve vo. Tua khit ciang ko terms ah, mi terms ci lo kai ve maw? Tu ta dinah ko terms ah Zogam lapi pen tua dena i sak maw? A yang pawl 1000 om heh, hi hi ci heh. La 10000 om heh, a ut un ci thei. A ci khempeuh hong piang khol lo ding. Kuan sem taktak hiam maw? Tua tungah, tua tuni a Kawlte ka bam a ci ta chin pen duh bawmah a si hongte lai ve. A taktak a maw? Amau phuah hi na. Duh bawmah a si hong in lutla i taihpuai independence movement move aih cia amau la pen bang a le lapi suak hiau maw? Ka bam a cite. Tua bangmah i sep kei le tuate pen a mangmang ding, i veka i sep kei le a mang ding vive, zuak vive tua pen maw. Tua a sem penpen ang paisuak lel ding inah. Tua sem tuan lopi khat pa inah hih Zogam lapi ciang piah dan den kei maw. A nang a bang hi tuan a kici ta ei va kuakua maw. Ei zong kici ding. Tua ei a a ut a le nasep hanciam ding. Tua bek hi. Tua le, ya, online pan mang kidong hi na. Oklahoma City pan inah Nawlpi maw. Facebook sungah David Nangvan a cih pen inah thunga hong dong inah. Khatna WZC dinna sumbul mate. WZC dinna sumbul, sumbulpi bang ci maw. Tua teng pan inah panpihna, huhna, kul maw, kul lo. Tua teng pan nambat nihna, gampua pan nasep bek tawh gam sungah mun ngah zo ding na hi uh hiam? Tua teng pana nambat thumna, na lungtup uh na nuntak sung mel mu zo ding na ki-um uh hiam? Nambat lina, Zogam gamgi koi ciang koi teng huamsak na hi uh hiam? Nambat ngana, Zogam lapi le WZC dialkhai thu hong gen thei leu cin ci maw. Hih a thu a, hih a dialkhai a deihna thu suak ve maw. Inah nga hong dongsak inah khatna bel, khatta khatta hong dong kik ding ka hian. Khatna WZC dinmun tu ciangciang sumbul koi ci ngah a mate. Bangci sumbul ngah tua tawh kalsuan na hi uh hiam ci hi. Them dawng ning inah tua khit ciang lawmten zong maw. Ngei leh sumbul, sumbel dawng ning a dangte lawmten dawng leh sumbel poimawh thei cia. WZC ten sumbul hau mahmah in a yang sum tanga kem lo. A mi a kep sawm. Zomi khempeuh sumbul hihsak sawm. In sum nei kengkang in hia koih cih bang om lo maw. A mipi sungah om in a kisap cia kaikhawm ding. Tua pen sum kem nak muanhuai mahmah ci dan. Tua dan a ki-apply sawm maw. Tu tunga kong pai uh zong pen financial representative no lakah sum hausa khat ko appointment pia lo ding maw. Hiang kah teng lak pan hi hoih va na cih khat hi ding inah. Ko e dong khat bang khat tua kha ngei sum kidong ni e cih cia tulsa pen tua hi e in kici suk ding tunia i confirm pen maw. Tua pen amah ang kidongdongsak lo ding no va pia ding. Ai kia leh amah arrangement bawl dandan a pai ding maw. In banda i kimu kinei lo. Aman zaw a kisawl tua ni a cih masiah bek kem thei ding, tua khit cia kem thei lo. Tanu bek om ding inah sum kem om lo, sum kem pen mipi. Tua dan a kipai sawm hi. Sumbul kinei lo ci leng lah nak neih pha mahmah ci phot leng. Tua lo dang teng lawm teng dong. Tua teng pan nambat nihna, gampua pan nasep bek tawh gam sungah mun ngah zo ding na hi uh hiam? Gampua pan nasepna pen Malaysia, gen zel leng. Malaysia nasem a kipai ei ve, UN a pawm a semsem. Zogam khua vakvai tangval, zu nene a tawng cian keite Malaysia pai na sidek a semsem in sum khakha gim lo mahmah ina. Nu aw pa aw, ni khatin nai tua zah na sem ing, tawl mahmah ta ing, hong ciah ta ning ci-in. Ta aw, nang hong ciah ken la, a ciah thei ding teng ciahsak zaw in. Nang hong ciah lecin i inn sung i bangkua sungah khuazing zaw ding hi. A ciah thei teng ciahsak in, hi le lai ve. Ei zong va ciah ding inah, va lam kei ding sang inah, a man nei zaw ding khat ciahsak leng thupi zaw ai ve maw. Malaysia pana a gim a tawl mahmah pang ciah le pen inn sung buai kei ding cia, tua zang sum khak ziau le pen a inn haten ngaklah zaw. In ei kun ai va ciah din va lam kei leng zong deih hong bang khol lo ding. A lam theite koici lamsak ding? Veilam un ci ding maw, taklam un ci ding maw, tawn un ci ding maw? Na tawn nading un a dang a tak le tu in khak nung ei. Mataw, na khe a nat ding le khedap hong khak nung ei. Lukhu a kisap le na kizep nading lukhu hong khak ning ei. Tua pen pipian zaw ding. Ei va lam hang pipian lo ding. A kisap hun a zong i lam bel kul ven cin. A man nei zaw ding a gel ding. Malaysia pan i ciah sang a sum khak leng pi le zaw i ven. Tua pen i thi America pan zong i ciah sang i nate sum khak leng pi le zaw di ven. Tua dan hi. Lungdam mahmah in ci. Nambat thumna, na lungtup uh na nuntak sung melmu zo dingin na ki-um uh hiam? Tua bel a piang lian dia kingaihsun a kisem ahi ve. Kam khen dan. Thumna ven maw? Khatna Pu Zo Khup, nihna Pu Hau Kim, thumna kei ding dan hing ning inah ngam lian ahi te. Inah Pu Hau Kim inah a piang lian dia ki-um mah hi ci-inah, kei zong a um mah hi pai ing. Ka cihnopna, dena Pu Hau Kim hong dawn zong themkhat hong gen kik leng, gampua pan gam sungah hong, bangci dia sem zo takpi ding na uh hiam cih mate. Tua zong pen dena Pu Hau Kim hong dawn zong kicing mahmah inah, i tel pak ding inah, tua sa kicing zo ta lai ding inah, nasepna i cih pen gampua i om zenzen hang, gentehna dena, i puan gial silhte bang pen mate, hua taka a sem hang ei tawh pumkhat a bang suak ai ve maw? Ci bang dan e. Tua khit ciang nitumna lamah zong koi ve, cin pun zaw thei ding. Tuate zong pen bangzah vei tawh ei kikawn teka bangci dan na sem khawm cih khawi ngaihsutte i sep theih. Hih teng ai humang gam sungah ei tangah a na paipai om em maw? Tua i le lai ciangah mailamah a kicinte zong, i lungtup a tangtunte zong, Burma in, Burma Zomi Talk cih khawng i neihte, ko khawng bang dam lai-a, mipi bangin ah nong cimtak nai kei uh leh, Pu Zo Khup te khawng ko teng khawng mah Burma Zomi Talk khawng zong va pai thei lel e maw. A Suikhal te pawl dah a kisem thei tai ve tuate. Cih dan a tua ciang a tun nang lampi ah ei a buai laitak i ciangah tuate pawl pen kinaksep theih lua hi cih nambat, tua pen hong dawng phot ning in ah. Tua khitte den ah, nong dot uh pen dam sungin ah mu zo din na ki-um hiam cih lian bel tawlanzi pen, a sau penpen ka muh dan ah nung deuh a suahtak nang ah South Sudan te maw. South Sudan te na pen a struggle uh pen ka etteh kum 50 a struggle sungah ngah hi ci hi maw. Tua sau penpen kum 10, kei bang kum 50 a struggle ding dah ka kituatteh kum 50 ciang pen kum 70 khawng pha, kum 80 khawng pha ding kai cia bel muh ngap lai kai ve ka cia dam nak le maw. A sau penpen ai ve tua pen. Tua khitteh, tua ei Kawlgam tegual hi India tegual khawng bel kum 20, 30 gual maw. Tua hi na, tuate a khauhkhia mahmah le a tom penpen cianga pen, Poland te maw. Poland gam pen nidanga Soviet Union a khauh mahmah lai-a aana tawh a teng suk uh ei. A teng ciang uh a amau Poland parliament in ah bang tawh do hiam cih leh non-violent, non-cooperation policy tawh na do uh ei. A na do ciang uh a Soviet Union khauh mahmah, Kawl kumpi sang khauh zaw maw. A yang non-cooperation tawh a do teh kum 7 sunga gim lua mahmah ta uh hi maw kai ve. Soviet gamte maw. Gampi pen gim lua mahmah in hong ap kik mai nung na suahtakna uh maw. Hong ap kik mai nung ko na ciah nung cia a let miau a cia hi. Tua ahih cianga hih i nuntak sungah i mu zo diam cih tawh kisai pen ei a sem, a gam nei, a mipite in ah bangtan in ah struggle nei hiam, bangtan in ah patient maw, tua nei hiam tungah a kinga hi na. Tua pen i hat mahmah leh non-cooperation movement bang deihtak khauhsak zo leng. Gentehna, Gandhi bangin ah non-cooperation movement hong bawl ahih cianga Mumbai a Salt March maw, tua a minthanpi in ah tua bang bawl in ah America, England ten amau company ahi in ah a zuak zia pen leisak nuam lua hi. A mi buppi in mate, a million za daw lei lo in ah ei India gama piang, India tuipi a piang ci pen India ta hi in ah, en i duh leh huan ding, ne ding cin. A British te huan pen a lim zaw ding ahi phial zongah ne lo in amau va pai ngiat a huan uh teh maw, lawllat zing ngah ahi. Tua hi ciah ei zong a kin ding le a manlang ding i deih leh i movement pen non-cooperation movement mipi sungah a kuamah peuh in bata zi ta leh, civil society ta leh, party ta leh, movement khempeuh in tua bang pen a khaici tuh leng tom mahmah ding. Tua nungta lai teng bang mu sitset din ciam kha lai ding. Ci dan hi. Ci ni, tua teng tong dawng ni. A tom leklek zaw deuh in. A tom leklek in ang dawng leng. A piang lopi ding a gelgel ka hi uh leh thungaite bel a na huai mahmah ding ahi ve. Zogam gamgi koi teng huamsak, koi ciang huamsak na hi uh hiam ci maw? Zogam gamgi bel a tuamtuam om in ah ngap ciacia hi lel Kawl Zogam gamgi bel maw. Hi cici om kei. Letmat khat zaw i ngap kei le a gam nei lo hi le a tavai maw. I ngap tantan i gamgi. I ngap kei le mi piak tantan tawh i lungkim ding. Lungkim in kim kei le tu tadih Kawlten tua Chin pyine kici teng pen Zogam ci ve maw. Lamka lamah, Lamka lamah bel Zogam om lo. Manipur ci om in tua nuai-ah Churachandpur District cih khat om in tua lo le Chandel cih khat om om in Zogam min mahmah khat zong om lo. Mizoram ah bel Zoram le Zogam bel kibang in maw. Tua bel India ten a no khat hi teng Zogam hi ei, i cihsak tiutiau in. Kawlten a thuneihna bel pia lo in gamgi tungah gamlim tung ahi cihsak hi. Tua Kawlte definition a tuam, amau definition a tuam, Meiteite definition a tuam. Zomite definition a bel deih ciacia hi mai, ngap ciacia. Tua pen ei teng tungah kinga, mipi tungah, a Zomi tungah kinga. Nambat ngana, Zogam lapi le WZC dialkhai thu nong gen thei uh diam ci maw, a tomno in. Dialkhai hi a deih pen a bang khat bel, aksi cih bel lametna maw. Tua mipil thumte lamlak aksi cih a kila hi na. Khristian sung mah pan hong piangkhia la na ih cianga. Tua lo hia a kikui bel, tua bel bangci dia hangsanna. A nunga a kikui ahi ci pen mah a kang pen bel wisdom, pilna. Thatang suang gai hi khin gai khol lo mah, hangsan ta zong man gai khol lo in, khuak zong a pa pian kei leng hi thei lo maw. A Khristian tawh i tuah cianga bel a kang pen Kha Siangtho, pilna, wisdom maw. A san pen piakkhiatna. I founder pa Jesu pah phatin sisan tawh piakkhiat a hong pan ahih cianga, i gambawl nading a zong piakkhiatna bel kisam zek ding dan maw. Tua ciah a san pen piakkhiatna, hangsanna. A kang pen Kha Siangtho, pilna, cimna. Khuak tawh pai ding cihna zong. In a pia bel tua hang kengkang le kipiakkhiat ni loh tong piang sam lo ding inah. A tua tenga i tun nading pen peace maw. Ngengchian hi. Gilkial pipi a ngengchian ci om thei lo inah. Hauhna tawh zong i gil mah vah zek a, i ten, i inn ten lo tenna mang nop deuh ciang ngengchian hi a sit man i ci inah. Tua ciah hi a blue pen tua peace. Tua tengteng a tuam, a tun maw. Tua dana kibang khat e. Zogam lapi piankhiatna. Zogam lapi bel, lapi cihna. Hih Zogam lapi hian cia gum phuah thei om lo maw. Lasiam thu tawh. Ahih kei leh a kua teng hiam khatin hih thei om lo inah. Zogam Parliament ngom tak ngial a le bel tua bel thu khatin. Tua ahi thei ding tungtawna lak cianga thawnkhama tua Zogam a cih om, tua khit ciang tun sung khat pan zong Zomi teng kituah ngeingai leng kisa ngeingai thei maw. Tua lo nih le thum khawng om inah. Ahi hanga a khiatnate i et cianga huam taktak loh pawl om maw. Lapi dia kiphuak hi lo ahih ciang maw. A kiphuaksa lak pana hoih kisa cih dan pian khawng khat ni hi inah. Tua pana a phuak thei ding a thutun a kizonkhiat ah nei leng hoih dih vaw cia a hih cianga WZC sungah a lulu khat ang piakkhia hi vaw. A koi kawm pan pusuak hiam thei khang. A tuang pian mah a kiphuah ma in bel thu kingen ngel hi cih thei. Thum vei bang thu ngen. Tua khit cia Zomi sunga lasiam mahmah minthang tua Pu Pau No, Pu Thang Sian Khai. Sia Tua Mung. Sia Tua Mung. Tua khit cianga banga le. A la a bang khat pen tua PhD Doctor kua le. Hau Za Cin hi lo. Hi PhD lian hi nai kei na. Zamdal. Nau. Lian Sawm Sing. Lasa Zamdal sanggam maw. Singapore ahi a. Tua amau teng a sensen a nidang bel lauhuai a cia kigen lo in tuna kigen ta hi na. Hi cia kipaisak in WZC pan kipanin tua tengteng koi tengteng hiam khat tawnin tur kik cia tua maw. Kihin. A kikhum masak pen na a thei kha i om hiam i om lo hiam bel thei khan tulsai. Tua YouTube a kihih pen maw. Zomi video clip laka a en tam mahmah pen te Ngaih Ang Lai le tua Zogam lapi a cih maw. Hoih kisa tek hi dei ve. Mizo pau tuamtuam ta zong hin. A ut ten hi ci a ut kei, a ut lo ten la hi kei ci heh. Ko bel hi ci a paipihpih na. A kidin khawh lel a mang di lel in maw. Tua dan hi, a khiatna tawh kisai. In a khiatna gen to ni ci leng sau lo di a cian ni dang ciang ci mai ni. Ei, tua le, ong behlap ning in ah, Zogam lapi kikhumna a music khempeuh ong tumsak pen ya, U Thawng Kim maw. Tua teng pa kikhumna zong ama i home studio pan hi. Thawng Kim hi zaw. Ina tua lo ia khat dotna om lai ina lawmpa na, khat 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 khit khat i din sang ina hi dan ina meseng khak samsam leng manlang zawnte cia ciang a maw. Ia atu a nunga Khaipi i dotna hi ina WZC ina 2014 census ciang ina Zomi ci ding, Zomi cih ding hoih sa zaw maw? Ahi kei leh Chin mah cih ding hoih sa zaw? Ci. Hoihsak zawk nei nai keu WZC lianin maw. 2040 ah, 14 maikamah i kancema ding self determination tawh kisai gen ding hun a hun maw. Ai cia resource khempeuh tua ta pai leng hoih kisa. Ai ang tua kawmkawmah ZNC bangin campaign ai ve maw. Hih myone nihten Zomi ci masa ni a ci om le zong a hoih hi lel. No comment. Ai kia le federal ngah nading Chin ci phot ni a ci a le zong no comment. Ei cih khempeuh tawh min ci ding hi lo aih cianga maw. Hoih a saten hih sin ni a ci a om a le no comment. Hoih. Yang WZC focus bel dena i minam rights self determination maw. Tua pen a kipaipih den. Kha le wai nai 9 a tawp ding i cih pen tun 9 le 10 sat ta na. Hih teng tawh i hun a hial bawl hi ta ni na, nakpi takin a hong pai mi khempeuh tungah zong lungdamna hong ko ing. Tua ciang a hiah dena ka tupa Pa Lian Bawi gen mah bangin a inntek a Full Gospel siapate, Sia Mung Tawng te na hih lai mun hong pia kei leh a dingin a bangci dia haksapi suak dih mana hih hong piang man zong inntek pawlpi tungah lungdam cih hong gen nuam ing. Tua ahih mana ei mipite na khatvei hiah i zin mang teng khatvei khutbetna tawh lungdam ko ni le. In den ciangin a i man ciangin a donut om in cin maw tawh donut ne, a deihte na ne ni a. Sia Khup hehpihna tawh mai hong pai in la thungetna tawh hong khupsak uh le maw. Lungdam kohna nei ni le. Topa, hun nangma gel hi a, nangma neihsa hi a, Topa, na khempeuh nangma gel sungah piang hi. Accident khat zong om lo cih ka thei uh, ka lung uh dam hi. Topa, thei in thei ta kei lo, tuni na gel zong nangma tangtawng pek pana na gelsa cin ka thei uh a, na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa, tuni in ah na mite adingin ah, ko mite adingin ah, Topa, ko hamphat nading ahi zongin ah, ko thuneihna ahi zongin ah, nong piak suahtakna ahi zongin ah, tampi tak Topa ka ngah ding uh a omte ka za uh a, Topa, tupna le ngimna, sawmnate zong tampi tak ka za uh a, a kisemsate zong tampi tak ka za uh a, hihte in Topa, nangma minthan nading, Topa, mite hamphat nading, minam phattuam nading, ko phattuam nading nong gelsak a kisem ahih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni takin ah Topa, sum le pai bei a, hunte bei a, a mai-ah hong tu ka makaite uh Topa, nangman thupha nong piaksak a, pilna hong piaksakin, tua hong dawn teng, tua hong gen teng a ngah nadingun ah, Topa, thuakna ahi zongin ah, ko siatna ahi zongin ah, tampi tak thuakna kawmkal panin na piak pilna ci-in ka thei uh a, hihte hangin zong Topa lungdamna kong ko uh hi. Nangman Topa amaute tungah cidamna hong piaksak inla, khansauna hong piaksak inla, nangma kiang pan hong pai Pasian kihtakna in pilna kipatna hi, ci-in Lai Siangtho ka muh bang un ah, nangma kiang pan hong pai pilna na tate tungah bek tham lo, amau tawh a kizom, amau tung panin ah Topa a kizoppih khempeuh tungah nangma pilna, Pasian kihtakna tawh nangman hong khansuahpih ta in. Ka lung uh dam hi. Tuni takin ah hih takah a paikhawm mimal kim ahi zongin ah, Topa, internet pana a ngai, a dong, a zate tungah ahi zongin ah, kote khat le khat Topa kitelkhelh nading hi loin ah, Topa, a zaizaw, a thukzaw, Topa, a manlangzaw in ah, khat peuhpeuh ka gualzawh nadingun ah Topa, hih bang nong pankhia a, hih bang Topa nangman nong matut pia na tungah lungdamna kong ko hi. Hih WZC Topa nangman thupha pia inla, mailamah Topa na minthan nadingin ah, Topa Pasian nangma min bulphuh in ah, Topa gam a ding, minam a ding a gamtangkhia dingin zong Topa nangman thupha hong piaksak semsem ta in. Ka mipite uh mun tuamtuam a om, leitung tuamtuam a omte, ka khuak uh hong pilsak inla, ka mit uh hong vaksak inla, ka lungsim muhna uh Topa nangman hong tangzaisak inla, Topa nangma min tawh kalsuan in ah, Topa nangma min tawh Topa gualzo in ah, ka hihna khempeuh ah Topa nangma tungah lungdam hong ko khial ngei lo dingin nangman hong hehpih in thupha hong pia ta in. Tuni takin ah ka zawh hun hangin lungdam ung. Tuni ka zak uh thute hangin zong lungdam ung. Nangman minthanna ngah ta in. Lungdamna ko in na min hong phatin Jesu Khazih a min tawh hih thu teng khempeuh hong ngen kikin ka vai khempeuh zong kong ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, mipite le online a inn teng khempeuh Topa in ah thupha hong pia ciat tek ta hen aw. Shalom, shalom. Ya, i zin mangte a vekpi a ya, Pa Mang Dal Mang sangpite khia tung hi in maw. In ah a nosen nuam ahi zong, ya state dang pan a hong pai a diak a ya U Kimpi bangin ah den ciang mate, hawhnopna khat ei zong maw. Khat peuhpeuh. A hawh nuamte le thukuppi nuamte kingah lai ei, hiah ka nau Mangte kiang maw. Kal liam lung